Улахан Далбар эмээхсин ийэлээх, күлүгүнэн оонньуур көгөччөр элэмэс аттаах, күүстээх-уохтаах, көрүлүүр көр дохсун бухатыыр диэн олоҥхо олоҥхо саҕаланыыта. Ити олоҥхону мин убайбыттан, олоҥхоһут Көстөкүүнтэн оҕотук эдэр сылдьан истэр этим, хаста даҕаны истибитим уонна Хоро олоҥхоһуттарын, нэһилиэгим олоҥхоһуттарын Попов Митрофан Андреевич диэн сахалыы дьоҥҥо биллибит аата Мочокоос уола диэн Мочокоос ойуун диэн аҕалаах 1805 сыл саҕана төрөөбүт уонна 1953 сыллаахха сүүһүн ааһан баран өлбүт киһи баар этэ. Ол киһи олоҥхотун истэр этим. Кини олоҥхотун хаһы да истибитим буолан баран бастаан утаа кыра этим. Инньэ гынан өйбөр соччо хаалбата. Кэнники оҕус арый обургу буолан иһэн истибит олоҥхон сэттэ күннүк сиринэн дьэллигирэн тэлиһийэн айанныыр дьэргэлгэн элимэс аттаах Нэлэмэн Куо диэн олоҥхону үс түүн олоҥхолообута. Олус улахан олоҥхо этэ, олус быһылааннаах, үөһэнэн-алларанан сырыылаах, охсуһуулаах олус улахан олоҥхо этэ. Ону мин оччотооҕута сүүрбэт түгэ алтаһыллаахха Тыама күөл күһүҥҥү муҥхатын кэмигэр онно олоҥхолообута. Кыыдам Сүөдэр оҕонньор диэн киһиэхэ. Онно ол мин кыра оҕус буоламмын түүн утуйталаан хааламмын ситэ ситимнээн ис хоһоонун барытын кыайан өйдөөбөтөҕүм. Оччотооҕу оҕо буоламмын араастаан бэйэбин кымыстана сатыыбын, игинниибин. Да син биир били оҕо диэнэ уута кэллэҕинэ олох туох да бокуойа суох кэлэр. Инньэ гынан түүн ол түүн үөһүттэн сарсыарда өттүтүгэр утуйталаан хааламмын ситэ кыайан өйдөөмөккө хаалбытым. Убайбыттан Көстөкүүнтэн элбэх олоҥхону истибитим. Онтон ити билигин ити эттим, ити бастаан эппит олоҥхобун истибитим. Уонна Улуу Муура Хүнньүн уута утахтаах Улуу Туйгун Хотур диэни истибитим хаста даҕаны. Күннээх ыйдаах сиргэ күөнүн даамын биэрбэтэх күүстээх-уохтаах Күскэм Даадар диэн олоҥхону истибитим. Уонна тура төрөөбүт Дьондору тураҕас аттаах Дьулуруйа Боҕо диэн олоҥхолоох этэ, улахан олоҥхо. Ону эмиэ истэр этим. Ол гынан баран это хаста даҕаны истибит олоҥхом ол көрүлүүр көр дохсун этэ, арыый өйбөр хатаабыт олоҥхо. Дьэ ол онтон урукку олоҥхоһуттар дьону истээччилэрин кытта истээччилэрин кытта олох сибээстээхтик бэйэлэрин туттан-хаптан олоҥхолуур этилэр. Түс-бас соҕус олоҥхону өйдүүр үчүгэй дьон мустубут буоллахтарына, олоҥхону ууран тылы биһириир дьон буоллахтарына, олус наҕылыйан сиһилии олоҥхолуур этилэр. Оттон олоп-чолоп соҕус, одоҥ-додоҥ эдэр соҕус дьон мустубут буоллахтарына, ол эмиэ кини олоҥхотун эмиэ судургутутан, быһыта сүүрдэн, түргэн соҕустук охсубутугар үрүөтүгэр тиийэр курдук кэпсиир этилэр. Ити олоҥхоһуттар диэн билигин ити хайта эрэ хампаанньа курдук буолла. Киһи барыта олоҥхолуур, олоҥхолуур, олоҥхолуур курдук. Чэпчэки дьыала быһыылаах диэн өйдөбүл үөскүөн сөп итиннэ. Дьиҥинэн олоҥхо Билигин бу устан баран Итин уотун кылгастык кэпсиэҕим. Сөп. Киэҥ кылыды көбө хотун Хаҥалас хаас түөһүн ханыылыы туппут курдук саҥыл хаптаҕай халдьаайытын алын өттүгэр аҕыс салаалаах ача от аҥаарыйа үүнэн тахсар араҥас мындааба хонуутун хабыллар хабар тотугар тоҕуоруйан олохсуйбут ыал эбит. Онно көрдөххө, аҕыс уорҕалаах айда оҥорук балаҕаннара. Улуу булгунньах курдук үллэн олорор. Ол тулатыгар тоҕус моҕол ураһалар туналыһан көстөллөр, аҕыс даллар ураһалар сандаарыһан олороллор. Киһи-сүөһү кэлии-барыы күнүстэри-түүннэри харааннаах ыам бырдаҕын курдук күҥнэн олорор сирэ. Дьэ бу дьон дьиэлэрэ-уоттара хайдах эбитий диэн өйдөөн көрдөххө, аҕыс Айдаҥ уорук балаҕаннара хайдах оҥоһуллубут эбитий диэн өйдөөн көрдөххө, тоҕустаах хаардаах тураҕас дьоруоту тойон киһи миинэн баран дьоруолатан субурутар туналҕаннаах диэн тусаһалаах эбиттэр. Сиэр дьоруоту кинээс киһи Ол дии дьонум дии хайсыра. Миэхэ олоҥхолуубун. Телевизорга батар. Дьэ Бүгүн манна биһиги мунньустаммыт олоҥхо күнүн Маҥнайгы ыла. Бу ыһылга киирэн баран биһиги күһүн балачча мероприятиелары ыыттыбыт. Бу программабыт быһыытынан. Бүгүн буоллаҕына биһиги эһигини манна олоҥхо истиитигэр диэн мунньубуппут. Ону дьэ төһө кыалларынан бүгүн ити Николай Данилович олоҥхотун истиэхпит. Бүгүн биһиэхэ ыҥырыллан олороллор бу Николай Данилович Бурцев уонна Иван Афанасьевич Охлопков. Иван Афанасьевич эмиэ олоҥхолуохтаах этэ, онтон олоҥхобутун ылынан Сөп. Биһиги бу үлэбитигэр олоҥхону үйэтитии, уопсайынан фольклору үөрэтии, тилиннэрии уонна үйэтитии диэн боппуруостарга үлэлэһэбит. Онно холобур биһиэхэ бу көмөлөһөр, сүбэ-ама биэрэр дьоннорбут Иван Афанасьевич уонна Николай Данилович буолаллар, олоҥхоҕо сүрүннээн. Атыттар эмиэ бааллар. Онон баран бүгүн биһиги сүрүннээн кинилэр кытта кэпсэтиэхпит. Ону таһынан биһиги бу биһиэхэ көмөлөһөр дьоннорбут тустарынан маннык туохтары брошюралары таһаарабыт. Бүгүн бу биһиэхэ биһиги эһиэхэ кыайыыны уруйдаабыт ыһыахтар диэн бу брошюра оҥорбуппут, Матвейбытын атыылаары бу кэллибит. Уонна буоллаҕына дьэ бу биһиэхэ аймахтар көмөлөһөллөр, тойуксуттар, олоҥхоһуттар аймахтара. Билигин буоллаҕына бу биһиги Дмитрий Иванович Никифоров тойуксут бэйэтэ ыллаабытын маннык бу боростуой кассетаҕа уһуллубутун Александра Дмитриевна биһиэхэ биэрбитэ. Ону буоллаҕына биһиги бу аныгы технологиянан композицияҕа түһэртэрдибит. Ол түөбүтүн дьэ бу көмөлөспүтүн иһин биһиги Александра Дмитриевна үрдээн диэн махтанабыт уонна дьэ киһиэхэ уман туттарабыт көҥүлэ. Итини таһынан бу биһиэхэ буоллаҕына Николай Данилович эмиэ бэйэтин Бүлүүгэ Мүлчү Бөҕө диэн олоҥхото эмиэ манныкка суруллубутун биэрбитэ. Ону биһиги эмиэ маннык композицияҕа түһэрбиппит, ону бэйэтигэр биэрбиппит. Ону бу мантыкайын бу диэн бакка онтуйбун дьэ өлүннэрэбит. Компания бу Лаврентий Петрович Новогодинкин эмиэ тойуктарын ыламмыт. Маны эмиэ аймахтарыгар биэриэхтээхпит. Сөп. Аны буоллаҕына бу олоҥхоһут Татаринов Семен Семенович диэн тумул киһитэ кэнники Намҥа баран олохсуйбут киһи. Бу киһи тойуктара эмиэ итинник туохха суруллубуттарын эмиэ ыламмыт бу аймахтарыттан ыламмыт эмиэ маннык компанийскай түһэртэрбит. Бу кини 95 сааһын туолар тугун мероприятиетын тумулга ыытан турабыт быйыл саас. Онно дьэ бу аймахтарыгар манныктарын диэтилээбиппит. Сөп дьэ уонна бу кыайыыны уруйдаабыт ыһыахтары эттим. Уонна буоллаҕына бу кыайыынан кыайыы ыһыаҕынан сибээстээн кыайыынан сибээстээн былырыын 60 сылынан сибээстээн биһиги биһиэхэ бу Найахылар сүрдээх үчүгэйдик бу туох урук уһуллубуттар эбит. Найахы сэриитин бэтэрээннэрэ 18 киһи. 10 сыллаахха 7 мая уһуллубуттар эбит. Ол эмиэ бу маннык эмиэ тугун биэрбиттэрин биһиги эмиэ бу компактиска түһэрдибит. Бу дьоннор ааттара бааллар, кимнээх тыл эппиттэрэ. Ол онтон буоллаҕына билигин бурдук көрдөххө Семен Көстөкүнэбис эрэ тыыннаах. Онон бу дьэ бу манныкынан үйэтитиллэрэ сүрдээх үчүгэй. Бу маны мин туохха этэбин диэ. Бу маны биһи атылыыххабыт найахлар Маны мин туохха этэбин диэ. Бу маннык оҥороммут биһи дьоҥҥо норуокка тарҕатабыт, үйэтитэбит. Онно буоллаҕына биһиэхэ күүс-көмө буолааччыларбыт билигити бааллар, биэрэллэр. Ону эһиги эмиэ бу хаастаах дьоннор итинниктэр материалларда айым буоллаххытына биһиэхэ көмөлөһөн биһиги барытын маннык үөрэтиигэ бу урукку хааскалары бу Роза Роза Ивановна бэйэтин дьиҥнээх хааскатын кыайан булан биэрбэтэҕэ. Ол иһин хаһыаттан ыламмыт киллэрдибит уонна бу музейтан ыламмыт хаартыскалары киллэртэ. Манна холобур эһиги ахтыылары билэр дьоннору манна сылдьыбыт дьоннор ахтыыларын билэригин буоллаххытына ону биһиэхэ этиҥ, биһи бараммыт устаммыт. Аны билигин аныгы технология быһыытынан биһи суруттарбаппыт. Диктофон диэннээхпит, ол диктофонунан бараммыт устан ламаран бэйэбит суруйабыт. Өчө олоҥхолуур игин дьоннор биһи биллэхпинэ эһиэхэ даҕаны. Олоҥхолуур, тойуктуур игин дьоннору үрдээҕин эмиэ интириэһиргиибит. Оннооҕор аҥадас олоҥхо тойуга эрэ буолбатах. Былыргы норуот матыыбынан ыллыыр дьоннор баар буолаллар. Оннуктара эмиэ интириэһиргиибит. Быйыл саас оһуохай диэн семинар ыыппыппыт. Майаҕаска онно кэлэннэр дьэ устубуттар бааллар билэллэр бары. Онно кэлэннэр дьэ оһуохайдьыт, тойуксут, уонна дьэ матыыптары билэр устубуттара. Өссө хорохторбут, хорох кырдьаҕастарбыт кыайан кэлбэххэ хаалбыттар, ыалдьаннар иҥнээннэр билигин да элбэхтэр. Онон эмиэ дальше диэбитин эмиэ халгыыбыт. Устаммыт эмиэ маннык салбаа диска оҥороммут. Дьонум итинник үлэни эһиги миэхэ эмиэ көмөлөһөммүт Сөпкө бүгүҥҥү сорук сылбы сорукпут диэн буоллаҕына Олоҥхо уон сыллаах программата ылыллыбытынан сибээстээн биһиги олоҥхоһуттар ийэ олоҥхоһуттар диэн икки киһини ааттаата президент Томская Дарья диэни уонна буоллаҕына Петр Решетников диэн Таатта киһитэ. Ону буоллаҕына дьэ билигин институттар биһиэхэ сыал-сорук туруораллар. Хас биирдии улууска баҕар итинник олоҥхону суруйар. Ото били олоҥхоһуттара сүрдээҕин диэн туспа тус-туспа араараллар. Ону институттар бэйэлэрэ билигин дьэ дьүүллэһэ сылдьаллар кими хайдах ааттыыры. Ону дьэ үчүгэйдик туохтастахтарына, чуолкайдастахтарына биһиэхэ биллэриэхтээхтэр. Онно була кинилэр өллөр олоҥхону суруйааччы киһи. Ото бэйэтэ суруйар эрэ толорбот. Олоҥхону толорооччу диэн, атын киһи олоҥхотун толорор. Олоҥхоһут диэн. Ону була олоҥхоһуту өссө араараллар. Урукку былыргы олоҥхолору толорор киһи уонна аныгы олоҥхолору толорор киһи. Итини дьэ наһаа элбэх туохха араараллар эбит. Онту өйдөрүн олор дьүүллэһэннэр барытын туохтааннар биллэриэхтээхтэр. Ол иһин буоллаҕына биһигини дьэ аныгы олоҥхону толорор буоллун, уруккуну толорор буоллун, толорор олоҥхоһуттары төһө кыалларынан көрдөөн булун, ону кытта үлэлэһиҥ, кинилэри дьоҥҥо-норуокка иһитиннэрин диэн сыал-сорук туруораллар. Билигин саамай улахан сыал бу олоҥхоҕо, олоҥхонон сибээстээн оннук дьоннору буламмыт биһи эйгэни үөскэтиэхтээхпит. Ол аата булана бу саха олоҥхото диэн маннык эбит диэн билэр. Киһи бата олоҥхоһут буолбат буоллаа дии. Ону просто биһи маннык олоҥхолоохпут эбит диэн эйгэ үөскүүрүн курдук гына. Оҕо эрдэхтэриттэн. Уонна дьэ ол оҕолорго үөрэтии десанттан саҕала олоҥхону үөрэтии. Сөп. Итинник сыал-сорук туруораннар биһиэхэ билигин программабытыгар киирэн турар. Фольклорнай коллективтарбыт үлэлэрэ биһиэнэ республикаҕа биллэр үчүгэй үлэлээхтэр. Олорбут сөп ол онтуйбут өссө кэҥээн биһиэнэ өссө тарҕанан барыахтаах фольклор толоруута. Уонна дити олоҥхоһуттарбытыгар, тойуксуттарбытыгар аналлаах улахан мероприятиелар. Биһиги быһылга киирэн баран, 2006 сылга киирэн баран икки улахан мероприятиены ылыстыбыт. Ити эппитим курдук Тумулга Татаарынап 95 сааһыгар аналлаах уонна Кэптэнигэ биһиги улууспут дьэ биир аатырбыт олоҥхоһута Кыыс Дэбилиэни уһуруйбут, үйэтиппит киһибит Николай Петрович Бурнашов Боодоҕос 100 сааһа. Онно үрдээх үчүгэй мероприятие буолбута театртан тахханнар Кыыс Дэбилиэттэн көрдөрөн Миигин дьоннор астынан аҕай. Ону вообще хаһан да истибэтэх дьоннор дьоннор кэлэн астынан истэн барбыттара. Сөп. Итиннэтэн тураммын дьэ бүгүн ди Иван Афанасьевич толорбаппын диэтим да. Толоро. Толоро. Просто кэпсиигин эрэ да. Тетрадиттен көрөн. Көрөн, көрөн. Көрөн олорон. Көрөн олорон Көрөн олорон да. Дьэ, Иван Афанасьевичтан саҕалыаххайын. Иван Афанасьевич буоллаҕына бу икки олоҥхолоох, онтугай бу Өрөгөйдөөх Өркөн Бээликэй диэн бу мантыкайын биһиэхэ бэчээттэппитэ. Уонна биир олоҥхото буоллаҕына Дуолан Дьокуутай диэн. Дьокуутай диэн. Мантыкайын бэчээттии сылдьабыт. Уонна биһи бэчээттээммит киллэрэн институкка көрдөрүөхтээхпит. Онно көрөннөр дьэ ол экспертизалыыллар, бу олоҥхо ханныкка туохха сөп түбэһэр эбитий диэннэр. Аны олоҥхону толорууга буоллаҕына икки эрэ киһини ааттаатылар, дигинэн буоллаҕына Саха сиригэр бааллар олоҥхо толорооччулар бэйэлэрин олоҥхолорун туох Никифоров диэн Үөһээ Бүлүү киһитэ баар. Ол киһи буоллаҕына олоҥхоһут буолбатахпын диэн, миигин олоҥхоһут оҥорботох эбиккит диэн конференцияҕа быһаас хом санаатын эппитэ. Уонна куоракка Исаков диэн киһи баар, эмиэ олоҥхолуур. Уонна Намҥа эмиэ биир Баишев диэн киһи баар. Эдэрдэр олор. Олору буоллаҕына мин институттан просто бэйэм ыйыппытым. Бу холобур дии Никифоровы тоҕо олоҥхоһут диэн ааттаабатыгыт диэн. Ону үрдээх улахан требованиялаахтар эбит. Олоҥхоһут бэйэтэ айбыт олоҥхолоох буолуохтаах. Холобур, Никифоров бэйэтэ айбыт олоҥхолордоох. Манна бу биһиэхэ Чараҥҥа кэлэ сылдьыбыта, хас да сыллааҕыта кэлэн буоллаҕына кимин ким диэн Хабытта Бэргэн диэн олоҥхотун олоҥхолоон барбыта ээ. Ону буолла кинилэр этэллэр бэйэтэ олоҥхолоох буолуохтаах диэн, аны олоҥхотун толорор буолуохтаах бэйэтэ. Аны толорор кээмэйэ буоллаҕына биир олорууга, биирдэ аны олорон эрэн уһуннук толорор. Кимин буоллаҕына онно хапсыбатаҕа диэн балтараа чаас эрэ толорор биир олорууга. Никифоров. Онтон Решетников буолан 5 чааска тиийэ толорор. 5 чаас толорор. Олор былыргылы. Олор олоҥхоһуттарын киэһэ аһаан бараннар хаалаан баран дьэ халлаан сырдыыта бүтэллэр буоллаҕа дии. Ол оннук курдук. Кини 5 чаас устата олоҥхолуур эбит. Аны буоллаҕына кэрийэ сылдьан олоҥхолуохтаахтар эбит. Атын улуустарга нэһилиэккэ Требованияларын наһаа бөҕөбүт, ол иһин онно хапсыбатах быһыылаах арааһа дии. Хомолтотун билбэппитин Уонна киниэхэ билигин аат-суоллаах Николай Данилович Николай Данилович Салхан Николай Данилович Кини Аны туран маннык истэҕин сөптө. Бүтэһиккэ Николай улумма тойтахына кини Баран урут мин оҕонньоттору кытта кэпсэтэн олоҥхоһуттар баалларыгар сүбэлэһэ анньыыппыт. Күндүгүтүм онно буоллаҕына ити ким Дайылап оҕонньор туохха арыылаахха аны бэйдиҥэ буоллаҕа Кобра оҕонньор бааллара олорон буоллаҕына Мин кулуупка үлэлии сылдьан дьэ оҕолорун суруттарын туох билэрдээххитий, төһө кыахтааххытый диэн көрдьө сатаабытым. Ону кинилэр билигин сылдьан хааламмыт аны кыайан эти кэпсиир даҕаны, толорор даҕаны аны олоҥхолуур да кыахпыт суох буолла. Онон дьэ эн бэйэн ити норуот тылынан син хоһуйаҕын, онон бэйэҥ хоһуйан олоҥхолуу Ото төһө билэргинэн эн толорон суруйан көр диэннэр онтон ылата дьэ бэйэм холоннуммун ол билиги баар олохпун төһө кыайарбынан ото билиги бэйэм билэр тылбынан туохтаабытым суруйбутум. Дьону билигин бу кэпсиим кэпсээбитинэн барабын. Туохка мин бу тугум диэн олох били куруук солон суох инньэ гынан ис хоһоонун ити олохото курдук кэпсиир Гына үөрэммэтэҕим бу таах ити оччолорго били туохтуун Хүндэҕин эмиэ туохтаах хаалбыттара. Бэлэм олоҥхону толорон араадьыйа куруук быстыбай толоро туохтуур ыллыыр хайыыр кэпсиир этилэр. Мин да эмиэ ол туһунаммын дьэ ол сэлээннэнэн эмиэ бу бэлэммит бэйэм текспин бэйэм ааҕан иһитин олоҥхолуох курдук ананан Сылдьыбытым гынан баран биирдэ даҕаны олоҥхолоппотохторо инньэ гынан били биһи саҕана олоҥхону бобуу баар этэ. Ол бобууга наар түбэһэн биһи ырдыы да сатыыр, ол олоҥхону толору да сатыыр абааһы это күлэн бу хайдааны бу ойуун дуу даҕан дуу буолаары былыргы аатын олуйан хааллахтара диэн. Ол курдук холобура сүүскэ охсуллубут оҕо курдук онон төттөрү бэрдэрэн онтон ылата төрүт тугу да толорбоппо. Дьэ ол да буоллар оттон мин били хоруйбуппун син биир илдьэ сылдьабын, онон дьэ туохтан ону кэпсиирбэт тиийэбин. Үрүҥ былыты үмүөрэн, өксүөннэтэн, сөҥүүлэтэн, хара былыты ханыылаан, хаардатан, ардатан, ымайа халлар, ылаара һырдыыр ыраас дьаҥка халлааннаах, саҕах уҥуор саһан куотан, саппаҕыран сабыллар күөх кыа нөҥүө көстө өһүтэн, күлүгүрэн күрэнэр, онтон эмиэ ойон тахсан сырдыгынан сыдьаайан, сылааһынан сыралыйан, уоттааҕынан угуттаан, куйааһынан кутаалаан, Санаабытын сылаанньытар, көҕүспүтүн көнньүөрдэр, күлүмүрдүү күлэ үөрэр күндү көмүс күннээх ыраах ырайга ыҥыран, улуу космоска угуйан тымныы түүҥҥэ тырымнаһар тыһыынчанан ааҕыллар чоҕулуһа чолбоодуһар чолбон үргэн сулустардаах сир ийэ сиэдэрэйэ сириэдийэ чалгыйбыт дойду киэнэ дьоһуна туругура тунаарбыт Туруук хайа хайа тулааһыннаах, дьүлэй таас хайа тирээбиллээх, сымара таас хайа сыҥаһаланан, тоҥмот муора субулланан, итии байҕал эҥэрдэнэн, киҥкиниир киэҥ сис кэтэхтэнэн, суугунуур суон ойуу состуойданан, үлүскэннээх сүүрүктээх үгүс үрэҕи үмүөрүтэн, эҥсилгэннээх айаннаах элбэх өрүһү эйгэлэнэн, киэлилэрэ кэмнэммэт, киллэм хонуулары тэнитэн, төгүрүмтэлэри биллибэт, түөлбэ күөллэри дэбилитэн, ахсааннара барылламмат аарыма уулары айыталаан, Кэтит кэһиилэнэн, уолбат уйгуланан, кэрээбэт кыаҕалаах, ураабат төтөннөөх, сыралҕан куйаастаах сайыны сатыылатан, киһи аймах кэнчээрилээн тэнийбит үрэҕигэр, алааһыгар үрүҥ хара сүүрүктэри үөрдүһэн үөскээбит. Хаары көрбөккө, хааны көрбөккө, хагдарыйан кэхтибэккэ, күөгэйэ долгуйар күөх оттоох мастаах, кэстэр кэмнэммэт кэтит систээх, барда бараммат баай хара тыалар сэбирдэхтэрэ иһитэн, сиккирэһэ сипсийэн, Киистэлэрэ кэйэн, кэмчиэрийбэккэ кэпсэтэн, сирдии халлаанын силбэһэ көҕүрэн, мүөттээх салгынынан Монтоҕу күүһээбиттэр, арамаат сыттанан, араҥы арчылаабыттар, бэрдьигэс мастардаах бэс чагдаларынан, хатын маҥан хахыйахтаах хатыҥ чараҥнарынан, тирик ойуурдарынан, талах аабыларынан, кырымахтаах кылааннаахтар кыттыһан үөскээбиттэр, күндү түүлээхтэр куҥун көччүйбүттэр, арбахха саһар Араас кыылларын ааҕа барбатым, хорооҥҥо хорхойор хонуу кыылларын холобурдаан эппэтим, сүҥкэн сиһи кэрийэ сүүрэр атахтааҕы сүһэн өйдүөбэтим, быһата быстаһыа буолар минньигэс эттээҕи харчыга кубулуйар хаарыан тириилээҕи кылыыга үктэтэн кыҥааһыҥҥа киллэрэн булчут эрэ бойуогурбут, сонордьут эрэ сураҕырбыт, силээн үрэхтэр ууларын сиккирэччи сиэтэн, улуу толооннор ууларын умса олорон ылан Сүүһүнэн ааҕыллар сүүрүктээх өрүстэр хоту диэки ходьууруу, хотоһо устубуттар, соҕуруу диэки суһумнуу, суккулла субуруспуттар, кинилэртэн сиэтиллэн киэҥ маардары үөскэтэн, сир харахтары дэппит, сиэркилэлии килбэспит тыһыынчанан ааҕыллар тыымпылар бааллар. Көрөннө көмүс хатырыктаахтар көйүгүс көрүҥнэрэ көстүбэккэ көччүйэн, биллибэккэ бииһээннэр Былыыттан буланнар, көрбөхтөн көбөннөр, күөх далайы күгэннэрдэ эмсээбиттэр, ити билэр илимнээбиккэ эйэргэһэн, туулаабыкка тутуурдаан, кунуҥхулаабыкка булуулаан, күөгүлээбиккэ күндүлээн үгүс киһини үөрпүттэр, баарбах дьону ииппиттэр, олору анараа өттүнэн олуйа баттаан көрдөххө, иһиттэн эппэйэн, түгэҕиттэн түөһүллэн, барылыы кыынньар, баараҕай бааллаах, орулуу мөҕөн, оргуйар долгуннаах, дьалхааннаах далайдар дьалкыһаталлар. Онтон биирдэрэ оруоллаах уулаах толору толору билбэтэх толуукан муора күн уотун оонньотон күлүмнүү томтойон коҕорон тунааран күн сирин көстүүтүн киэргэтэн аан дойду архыыбатыгар анньыллан орто дойду остуоруйатыгар суруллан олохтооххо биһирэтэн омуктарга кэрэхсэтэн сынньанар бааза сыантыра буолбут туристары тохтотор тоҕоостоох киинэбит аан дьонун аралдьытар айан дьонун аралдьытар араайынан аатырбыт. Улаҕата биллибэт, уҥуоргута көстүбэт улуу байҕал хоболорун аайы куба саарбыт тумаларын ахсын туруйа тохтообут көтөр бииһин ыҥаргата көмүс ньаакы уйаланан көччөхтөрүн көтүтэн күнүстэри-түүннэри көҥүллүк көччүйэн күннээх ый сырдыгын күлүктүү көтөннөр күүгүн бөҕөнү түһэрбиттэр Туналыйар күөх муора тула өттүлэрин тонолуппакка одуулаан туойар номох гыннахха, дьогдьойор сааллаах дуолан тураҕас атыырдар дьохсооттоһо туралларын санатар дьулаан уһуктаах дьиэркинин курдук дэхси көнө сирэйдээх тэриэспэ таас хайалар очуостара адаарыһан, оройдоро туттаһан эмтэрийбэт эрэллээх таас эркин байааттыбат баараҕай таас мараан, халтарыйбат халыҥ таас хахха буолан Хара ууну харабыллыыр курдук халҕаһалыы анньыһан хатталаһа барыаран саҥата суох сабырыһан тураллар. Кэрискэ кэлин хайалар кэтэх өттүлэрин кэриччи көрөн кэпсээн киирдэххэ, кыталык барахсан кылбаҥныы дайан, кыҥкыныы туойан кырыытын булбатах туруйа даҕаны тула көтөн тулатын булбатах тобурах тохтооботох толума маан толоонноругар хомурах хоммотох холборон маан хочолоругар үрүҥ илгэлин үүннэрэр үүттүгэннээх оту үөлэҥҥэ араҕас илгэлэ алыннарар Ача от арааһа күөрэҥсийэн көрбөккө, күөгэйэ көҕөрбүт, кэхтэри билбэккэ кэнчээрилээн чэлгийбит. Олору тэҥинэн олоҕу тупсарар аһылык буолан абырыы, таҥас буолан таптынар дьикти үүнээйилэр дьиэтийбиттэр эбит, буолалары муҥунан бурдук буһан будьуруйа долгуйбут кыыһар уһун ылыстанан кыһыл көмүс туораахтанан хоҥкурдуйар куоластанан оруос эбиэс сэлиэһинэй оттору уһаан хойдон остоолбо бүтэйи оройунан унаарбыттар. Онтон салгыы оҕуруот баарыгар оҕурсу бөҕөтө оҕурсу үүммүт, оттон хаппыыста оҕус баһын уулааппыт. Сир анныгар ситэр, буор анныгар муҥутуур, төрдүгэр астаахтар төбө аһаҕата көнүһэн төгүрүһэ сыталлар, балысхан хулуопах бааталыы үллэҥнээн арылхай подсуонну арыынан аллан, холуон кукуруза хомустуу хотуллан, таҥас-сап талбата тигиллэн, ас-үөл арааһа дэлэйэн, үгүс үтүө үрэхтэри үс дойду үгүстүк үөтүллүбүт, босхо булгунньах курдук бойбойо будьуруйбут, саар булгунньах саа сарайа үллүбүт, бэрт улуу лабаалаах Биэрэстэ иһиттэн биллэр бэртибэт бэйэлээх, бигэ суол умнастаах мүөтүнэн күндүлүү, саахарынан саататар, сэттэ тухары ситэн силигилиир, сиэдэрэй мастардаах солко күөх сааттар суугунаһа тураллар. Кэмпиэккэ кээһиллибэт, бирээнньиккэ бэриллибэт, сутурук саҕарыйахынан суккуйан биэрэр ураты мастаах улахан плантациялар улам кэҥээн бараллар. Оннук эгэлгэ отонноох мастаах, харахтаах хайгыы, сүрэхтээх сөбүлүүр, уҕараабат уйгулаах ураты дойдуга самныбат саргылаах санаа Саҥа үйэҕэ аһыныгас санаалаах, амарах майгылаах аар тойон аҕаттан айыллан, көмүскэ сүрэхтээх күн күбэй ийэттэн иитиллэн, икки атаҕа инники сирдиир киһи аймах кэскилин кэриҥниир соргулаах үөрэхтээх суруксут үтүөтэ мэйиилээх бэрдэ, өрөгөй тылаан үктэллээх Өркөн Бээликэй диэн уһулуччу киһи ууһаан тэнийэн олорор эбит. Бухатыыр бастыҥын буулаҕа талбатын, дьүһүнүн-бодотун дьүһүйэр буоллахха, быһыытын-таһаатын быһааран туойдахха, толуу харыйалыы туруору мындаалаах баай тиити анатар баараҕай таһаалаах, саҥа тахсар күн сарыалын кыыһар сырдык ыраас хааннаах киирэн эрэр күн килбиэнигэр тэҥнээх кэтит татыгар имнээх, аалыылаах алтан тиэрбэс курдук аралхай харахтаах улуу тайах уллуҥун уҥуоҕун уһун уҥуоҕун ууһун хонтоҕор муруннаах анныгар тиийэ сабырыйа үүммүт куударалаах баттахтаах күндэлэс күнү күлүктүөх айыылаах күүрэ хаан көҕүстээх саҥа туурбут ыйы сабардыан сөптөөх салаҥ кэтит түөстээх моонньоммут тиик тэҥэ модун суон моойдоох хастаммыт тиик кэриэтэ хатыллаҕас харылаах хулламмыт тиик курдук субуллаҕас сотолоох үөрбэҥ биэкэлэ өттүктээх дада буурай сарыннаах бөҕө мөссүөннээх быһый быһыылаах киһиттэн кирис үрдүк саҕаттан салаҥ ордук уол оҕо уһук туйгуна киһи кэрэмэһэбит. Мааны киһи сиэс-суобас барыта баара киниэхэ саргылаах үөрэҕэ сааскы күн тэҥэ салааны сырдатан хатан чуор куолаһынан хара дьону хамнаппыта, өрө күүрэр куолаһа үлэһит бииһин үөрпүтэ, хараҕа күүһү хампарытан, хара дьайы халбарытан, сидьиҥ бииһин силлиэ курдук сиппийбитэ, өстөөх үөрүн өһөөн туран үлтүрүппүтэ, ынырыктаах кыргыска ыстаал курдук чыҥкынаан, добун маҥан халлаан доргуйа оонньообута, охтубат оҥоһуулаах, төннүбэт төлкөлөөх төһүү киһи төрөөтө диэн Түүллээх бөҕө төлкөлөөбүтэ, биттээх бөҕө билгэлээбитэ, тыллаах бөҕө тылбаастаабыта, аһыныгас санаалаах айыы аймахтара албан аатын архыыбаҕа астарбыттара, суһуктуйбат сураҕын сурукка түһэрбиттэрэ, бэчээккэ бэлиэтээбиттэрэ, хаан чаҕаан сэбэрэтин хаартыскаҕа устубуттара. Киникээн бэйэлээх кэргэн билэ дьоно кимнээҕи диэтэргит толоон ортотугар тойон бааба сэргэлэри туруордаспыт курдук толуу астык көрүҥнээх, турумтуйбут бытыктаах, дорҕоонноох саҥалаах, дьоруойа дьонноспут уран-нарын көрүҥнээх Уолан Ньургун бырааттардаах араҕас мындаама хонууга аҕыс тыһы кыталыктар түһэн, кынаттарыттан сиэттиһэн, кырыымпалыы ыллаһан, үҥкүүлээн эрэллэрин курдук сүрэхтээххэ сөбүлэтэр, харахтаахха хайҕатар, сүдү кэрэ бэйэлээх, сүрдээх мааны балыстардаах эбит. Маннык улахан кэргэн майгытын мадахтаатахха ийэттэн кыыска, аҕаттан уолга тиийэ аччыгыйтан сылтаан аймана барбакка, онтон-мантан олуллан, оскуолаҕа соруммакка, дьахтар диэн дьарыйан, оҕо диэн омнуолаан, ордук хоһу саҥарсан, көнчэрэһэ көрсүбэккэ, кыыһырсан, кыҥкыйдаспакка бэрт ыйдаахтык бииргэ түмсэн олорор эбит. Туруу дьаҕыл дойдуга тургун үөрүн кэриэтэ тоҕуоруһан үөскээбит толорон ньургун уолаттар хас күн аайы хаһан хаһыа да буолан хамаанда тэринэн хара тыаҕа тахсан хардаҥ аһыллаан булуҥ сиртэн буут тайахтаан бултаан аһыыр эбиттэр, оттон сорохтор ойук хара тыаларын силиргэхтээх тииттэрин сиинэ тиэхиникэнэн сиҥнэритэ астаран сир солоон сиэмэ астахтарына сэлиэһинэй бэрдэ талах кымньыы киирбэтинэн табыллан тахсар эбит. Аччыгый саастарыттан арыаллаһан улааппыт аанньал курдук барахсаттар ноҥханнаан ньуурдаах толбонноро суҥуохтаах дьоһун-мааны кыргыттар ыбылы ырбалыы муостаах ыраахтаах туйахтаах ынах түһэн үөскэтэн үрүҥ илгэни үүннэрбиттэр төрүөх бөҕөнү төлөөбүттэр. Атыттар буоллаҕына баабырыкаҕа баран собуокка субуһан баайан массыынаны баһылаан өрөр агрегаты үлэлэтэн оһуор анньан оҕуруо тигэн уран тарбахтарынан уустук оһуордарынан хоһооҥҥо холбоспуттар номоххо киирбиттэр. Элбэҕэр эрчимнээх эдэркээн эрэттэр күрүлүү сүүрэр күтүр үлүгэр көлүөһэлээх холунан күлүмэхтик айаннаан кэлэр-барар эбиттэр. Былааннаммыт үлэни быданынан аһара суумаламмыт соругу суһаллык толоро сылайбат сыллааннаах хоҕураанах күүстээх тутааччылар чулуулара тохтообокко туттаннар элбэх билиилээх, эгэлгэ талааннаах, үөрэхтээх үтүөлэри өрөөбөккө үлэлээннэр оһуордаах оҥорор, оһуордаан оҥорор, дьэрэкээннээн киэргэтэр уруһуйдьут уолаттар уоскуйбакка ойуулааннар, дорҕоонноох куоластаахтар дуораһыччы туойаннар, хомоҕой хоһоонньуттар холлоччу хоһуйаннар, битииһиттэр бэртэрэ биһирэтэн күүлээннэр муора хайа уҥуорунан муусукаларын оонньообут. Үлэһит биһиги үрдүһэн ыччат оҕото ыксалаһан, түүннэри түбүгүрэн, күнүстэри күүркэйэн, сүрэхтэрэ тэҥҥэ тэбэн, сүгэлэрэ сүүнэтийэн, биир ньыгыл түмсүү бигэтик үүммүтүн, соҕотох холбоһук соргуту улааппытын ураты дойдурдустара, атын омук ааттаахтара сөҕө көрбүттэр, хайгыы санаабыттар, сонурҕаан сураспыттар. Киэһээҥҥи килбиэҥҥэ, түүҥҥү нууралга, сарсыардааҥҥы сарыалга араҕас түөстээх далбарайдар, көмүс түөстээх күөрэгэйдэр, көмүс ымыы чыычаахтар, оҕуспут курдук көрүлүү төйбүт хатыҥ чараҥ былаастаах харыйа хатан аймыылаах, дуур книга тыллаах тураҕас сылгы торҕо сэлиинэн барар туолханнаах толоонун сылам далбар быарыгар сырдык ыраас ньууругар күннүктээх сиртэн күндээрэн көстөр хонуктаах дойдуттан хоройон олорор очуос таас хайа олдьон быстан кэлэн олорбутун кэриэтэ үрдүк үтүө мындаалаах үрүҥ тааһаккыннаах 120 метр усталаах сүүрбэнэн метр туоралаах дьикти бэйэлээх дьиппиэн тутуллаах тоҥ тимир тулааһыннаах мрамор таас баҕаналаах билиилэ таас муосталаах өстүөкүлэ таас үрүттээх ураннарын ойуулаах улахан дыбарыас тутаһатын тухары туоллан томтойон турар эбит. Үөһэ диэкиттэн үлүгэрдээх сир дьиэ үгүрэлээх түстэҕинэ үрэллибэтин диэн үрүҥ үс хос үрүҥ көмүс үрүттээх эбит аллара дойдута алдьархайдаах аан татылҕа алларастаан таҕыстаҕына айгыраабатын диэн алта хос араҕас таас муосталаах эбит. Тахсар күн сырдыга таҥнары хатыылаатын төлөннөөх суола түмүллэн түстүн диэн төгүрүччү өттүнэн түннүктэрдээх эбит. Иһигэр баар киһи таһыттан курдат көстө таһырдьа сылдьааччы иһиттэн илэ биллэ курустаал тааһыккыннаах Этиэхтэн ириэххэ саҥкыла суох бэрт үгүс көлүөнэ биһирэтэр үйэлээх үтүө тутуу эбит, уоту мулгулахтаах, улахан уруҥуохтаах, улаан ньуурдаах улуу дьоннор уһаммыттара күүһүн хомоҕой тыллаах хоһуйан туойан, хоһутун булуоһуох, ойууһу толуһа оҥостон олорон омсотун көрүүһүөх оннук олус дьикти оҥоһуулаах эбит. Өндөл баар халлааны өрө кыҥаабыт өрүүтүн күөх туран маамантабай мастаах мынаарда үрдүк чулууган алтынньы чулуулаан тиийбэт чочуобунатын үрдүгэр бэйэтигэр угуйар биэс салаалаах кыһыл сулуһа кыыһа андаарбыт чаастары көрдөрөн чаҥкыныы тыаһыыр чаһыытын анныгар чосубуой дьоннор чонооһон тураллар. Уус тарбахтаах ураты талааннаах улуу маастардар ууран тутан таһаарбыт уоруктарын тулатын ситэри киэргэтэн силигин ситэрэн толору тупсаран Көндөҕө көтөхпөтөх, күлэрсийэн көрбөтөх, күөгэйэн ускайар күөх солко лабаалаах, көнө дьылыгыр умнастаах, холотуу көмүс сутукалаах, уолтан ньылаха хатырыктаах, силбиэҕэ сиҥниҥэ ситэ бөҕө силистээх, өрүүтүн күөх турар күөх турар мастар өрүкүһэ үүммүттэр, илин арҕаа иэгэһэн, иҥиэттэ дьирэһэн, хоту оҕуруу хоҥкуһан, хоробуоттуу долгуһан, тыалыран хамсаан, тыыналлара тыастанан, киистэлэрэ кэпсэтэн, сэбирдэхтэрэ сипсийэн, арамаат сытынан аҕылыһа дыргыһан, сайаҕас салгынынан сайа охсо тураллар. Сэбирдэхтээх баһа бөргэтэ сириэдийэ сиппит мутукчалаах мас арааһа муҥутуу көҕөрбүт, дендрарий паарканы дьэбии киэргэтэн араҕас сибэккилэр арылыһа кыыспыттар, кыһыл сибэккилэр кытыаста дьэргэйбиттэр, үрүҥ сибэккилэр үөрүһэ тэрбэспиттэр, хардарыйбах хампалаах, күрэҥсүйбэх куйахтаах, ойуу дьарҕаа уордаах, Олбуоругар киллэрэр суолу остуол сирэйин курдук оруобунай ньуурдаах, саахыматтыы тэлгэммит сата таас муосталаах, ыллыктарын аайы тыгылыыр дьөбүгэлэрин ыраас быраамырынан ыпсаҕайдык чочуйан дьоннору кытта дорооболоһо турар гына дьоһуннаахтык оҥорбуттар, туттаҕаркаан ньуурдаахтар, торҕо холко таҥастаахтар, куппут курдук формалаахтар, кулуһун курдук уҥуохтаахтар, кэккэлэһэ хаамсантар, дьэрэкээннээх ньирбэхтэрэ дьэрэҥкэйдээн тэйэннэр, оҕуруолаах сотолоохтор ойуоккалаан кэлэннэр дьиэҕэ киллэрэ дьиримнии сүүрэр дьикти кирилиэһинэн долгун курдук дьурулуу устар диибинэн үөһэ тахсан аллара түһэн этэн быраҕ арыйах иннинэ иһирдьэ киһи ааллар. Ол дьону кытары оргууй хаамсан улаҕа диэки уостан иһэммин алтан хаччыһа алырха харахпынан араарбытым баара, түгэх диэки баар киһи төрүт даҕаны көстүбэт ырааҕа бэрт буолан ыһыыны да истибэт оннук киэҥ киэлилээх уһун уоркалаах уораҕай буолла. Көрүдүөр устунан көс-көс туттунан баараҕай палааталарын батыһа баран көстүүнэргэ көтөн түһэн көрүтэлии турдахха илин эркинигэр итии дойдуга тигиллибит имиллэн көрө илик истиэнэ көбүөрдээх арҕаа өттүгэр аламай күннээх сиргэ атталаһан аттаһыллан оҥоһуллубут аарыма көбүөрдээх дьиэни тимири дьиэрэҥкэй оһуордаах дьэргэйэ тэлгэммит дэлэгэй олбох баар. Олор диэн уруйдуур олус сиэдэрэй олоппостор, сылайбыты тусхааччы, сытыаран сынньатар сымнаҕас дьыбааннар, ааспыты аһаа диэн айхаллыыр алаһа аһара тупсаҕай аал анал далбар остуоллар, талбыт аскын тардан биэрэр талба таас иһиттэр, ас арааһын айахха анньар аҕалыы көмүс тэриэбэлэр, кэрэ хонууну кэпсии турар, көрбөтөххүн көрдөрөр, билбэккин биллэрэр, күндү маллар дьиэни хомуйар дьикти тэриллэр толоро эбиттэр. Уһун күнү быһа уу баһан мас-мастан элбэх өлүүнү тайдаан эрэйдэнэ барбакка ыалга тимир кырааннары эриэри кытары иһиттэрин толору итии тымныы уулары кылыгырыы сүүрэн кылбаһыйа кутуллар күлэ көмөрө быыла уох күөх төлөнүнэн күлүбүрүү майа күндү гаас билиитэ көрүөх иккэрдигэр күөстэрин астан биһирэмнээх ыалдьыкка бэйэлэригэр даҕаны бэрт түргэнник бэлэмнии охсон биэрэр эбит. Таҥнар хоһугар таарыйан ааспыппар бөрө бэдэр саҕынньахтан кыһыл истээх, саһыл истээх саҕалаах саарба оһоҥҥо тиийэ, таба тайах тыһыттан коҕуллах этэрбэскэ тиийэ, тугук бэргэһэҕэ тарбах үтүлүгэр тиийэ, талымас дьахтар таһырбааҕын курдат тамана сандааран көстөр, чараас солкоҕо тиийэ, өрүү тигии эҥинэ, үтүөкэннээх таҥастара, килэҥнэс таахтаах кырбачыгас кырааскалаах, ыпсарыылаах оҥоһуулаах ыскааптарын аайытын ыга симиллэн ыйанан ахан тураллар. Солотуу көмүстээх Сыаналаах чөмчүүктээх оҕуруо биһилэх уонунан арааһын ааҕа барбатым, хайа да диэки хайыспыт иннигэр түннүгү хаҥатар төгүрүк сиэркилэ күлүмнүү дьэргэйэн күлүктэрин көрдөрөн быһыыгын-таһааҕын быһаара турар эбит. Сайыҥҥы күнүм сардаҥатын курдук сандаара умайан күлүк бараан түүнү күнүскүлүү сырдатан күүстээх лаампалар күлүмнүү тыгаллар, укулаат тимиртэн уһаарыллан кутуллубут хатан тимиртэн халыыптанан хатарыллыбыт көндөй турбанан ийэ сир ичигэс тыына иэримэ дьиэлэрин ититэр эбит. Айда муурук аҥар уһугар күн буурун көнө үрэхтээхтэрэ киһи аймах киэҥ дириҥ билиилээхтэрэ, сир үрдүн сизэрэ өйдөөхтөрө, аан дойду ааттаах тыллаахтара айан таһаарбыт араас дьиктилэр алгыстаах бэлэхтэрэ сырдык өй-сэлээйин сыаната билбэт кылаата кыһыл көмүс суруктаах, кыраһыабай ойуулаах, кырыллыбытынан бэйэлээх кыама суох кинигэлэр кырыласпыттар ахан. Төһө-хаччы тимиллибитин, түмэн суоттаан көрбөтүм, сыыппаратын ахсаанын сыыйан ааҕа барбатым, ини-биилэр иллэҥ кэмнэригэр ойон туран, онтон талан, остуол тулаларын олохтоохтук үөрэтэн, олох бары муудараһын оҥкулууллар эбит, инньэ гынан илин дойдулар искусстволарын ситиһиитин истэригэр иҥэригэн, төгүл сирдэр техникалар сайдыытын тилэри билэн, Соҕуруу дойдулар соргулаах олохторун сонуннарын билсэн, сүүһүнэн омуктар сүбэлиир үөрэтэр сүмэлээх тылларын сүһэн ылан, араас норуоттар алыптаах тылларын ахсаабакка чинчийэн, сүдү өйдөнөн, сөҕүмэр билиилэнэн, өрдөөҥүнү үөппүттэр, ааспытын аарбыттар, төҥкөлөөҕү үөспүттэр, баскилдаһа тапсаппыттар. Онон бары оҕонньордуун оҕолуун үчүгэйтэн үөрэнэн, куһаҕантан куотан, таптыыр дьарыктарынан, сөбүлүүр идэлэринэн талааннарын сайыннаран, дьоҕурдарын тупсаран, Бэйэ-бэйэлэрин өйөһөн, хардарыта көмөлөһөн, татаар тыллаахха табаах типпэккэ, күүрэ күүстээххэ күөннэрин биэрбэккэ, эдэр эрчиминэн, кырдьаҕас муудараһынан сайдыыны бэлиэтээбиттэр, саҥаны айбыттар. Быһыйдыын куотугар, бөҕөстүүн холоһор, билистибэт иҥиирдээх, сындалыйбат сындааһыннаах, уораабат уохтаахтар, куоҕураабат күүстээхтэр, суол ойуур курдук суоллубат турда, халыҥ тыа курдук хамсаабат хахха буолан, үөрэхтээх бөҕө үөскээбит миэстэтэ, саталлаах салалталаах саргылаабыт алаһата эбит. Үөрэх сайдан үрдүккэ кыттар сири химии ситэри иһэр сибэккилээх оттор симэһиннэрин сирдээн, эмэнсийбит киһи эмэнигэр түһэрэр, кырдьаҕаһы даҕаны кылыыһы тоҥорон өлөн эрэри өрүһүйэр, өлбөх мэҥэни сиэн өлбөт үгэстэнэн, тумуу уһатан чугаһаабакка ыарыы-сүтүк саласпакка эмньик кулун курдук эдэр чэгиэн бэйэлэнэн этэргэ дылы элбэх үрдүө сэттэтэ эргийэ ситэ бөҕө сылгылаах, үөрдүбэт үүдэһиннээх эр бэртэрэ элик үтүөлэрэ эбиттэр. Бастыҥ киһилэрэ баараҕай күүстээхтэрэ киил киппэ оҕустаах киһи килбиэннээх, асаар булгунньах саҕа салаҥ улахан сабардамнаах, хата буулай тыыннаах, ыстаан мотуор уоҕунан ыппыт охтуун ылыы сүүрэр ылбаҕай тимир миҥэлээх, өрөгөй төлөнүнэн өрүтэ күүрэр буор уйбат бухатыыра Болот Туйгун диэн ону аннынан орто уоллара оргууй оргуйар оһуоллаах уулаах одун муораны улаҕатынан эргийэр Уот буруолхан тыыннаах ураты тимир оҥочолоох уолуйары билбэт уолан Урускаан диэн. Үһүстэрин ыллахха үрдүк халлаан өрүөлэ маҥан халлаан бэргэнэ этэн баран аҕырыйах иннинэ ийэ сири иилии эргийэр күөх уотунан күлүбүрүү сыына көтөрө алкололоох күлүмэх сыылаах күндэли дьэргэдэй диэн. Онтон төрдүс киһилэрэ уоран киирбити умса дайбыыр уһун илиилээх ураты күүстээх саһан түспүтү саба баттыыр сабара илиилээх саталлаах кыахтаах куораан далайы тыстаахха Хото туттарбат, баараҕай баппаайдаахха баһайтаран баттаппат, ууга тимирбэт, уокка бэриммэт уратылаах урууданан уһаарыллан кутуллубут улахан охсууну оҥорон утарылаһааччыны куруутун уруттаан хотон бэриэт билэн бэргэнник туттан бэриннэрэр иллээх уораабат уохтаах улуу киһи Уолан Урус Баабый диэн эбит. Кинилэри кэнниттэн кэлбит дьон эттэххэ, солоруйбат төлөннөөх, сүрдээх сана-сүрэхтээх, сүүйтэрбэт өйдөөх, сүдүйбэт сүрэхтээх, ыпсарыылаах тыллаах, ыллыктаах санаалаах, ыччат маанылааҕа омук-омуку айан булларын булунан, олохторун оҥостон Аҕа дойдуну айбыттар, ийэ урууну эппиттэр. Кинилэр диэтэх дьон эт мэйиилээх, илэ көрбөтөх, илиигэ туппатах, этиҥ уота эрчимнээх, эҥинэ бэйэлээх, эҥэллии сүүрэр, эгэлгэ эптэрин араас кээмэйинэн айан таһааран ахсымнык үлэлэтэн абыранар эбиттэр, кир сыстыы диэн килбэчигэс кырааскалаах дьэбин сиэ диэн дьэргэлдьийэ толбонноох күөх буруонан күрүөхтүү тыынар, көнө хонуунан күдээрийэ сүүрэр, күлтэгэр көлөһөлөөх ыраах диэн ырбат, ыар диэн ынчыктаабат, сэдэлгэнэн сиэтиллибэт, көнтөһүнэн күөйүллүбэт ырычааҕын көмөтүнэн ылбаҕайдык ыстанар, уруурунан салаллан улгумнук айанныыр тиритэри билбэт тимир миҥэлэнэн көлөһүннэрэн көрбөт күүстээх көлөлөнөн үйэлэрин чэпчэппит, үлэлэрин чэпчэппиттэр, үөрүүлэрин үрдэппиттэр. Көтөр кынаттаахтар көтө сатаан бараннар күүстэрэ өһүллэн көлүөнэлэрин салгыыр күннэрэ күһэйэн сылаас уйа туттаннар сымыыттарын баттааннар көччөхтөрүн көтүтэн тиийэр күтүр ыраах сирдэригэр быһый атахтаахтар бара сатаан бараннар бырдылара быстан сүрэхтэрэ сөбүлэһэн сүүллэрэ киирэн уһуннук тохтоон уһаан тэнийэн тугуттарын туруоран тиксэр толоос ыраах дойдуларыгар сэттэ иилээх-саҕалаах сирийэ хотуну сиксигинэн эргийэн ситэри кэрийэн сэлиэнньэни сирбэт куораттары холбоон сарсыарда хоҥуннаана сандаар маҕан күн саҕахха түһэн саһыан иннинэ кэлэр сулус охтуу субуруйа сүүрэр суһал айаннаах ааллаах аллаах аты солбуйар автомобиль ааттааҕын айбыттар эбит будулҕан буурҕа буурҕаатыгар буруйбат сыралҕан куйаас сыдьаайыттан таҕайбат Очуос таас хайа да ортотунан уҥуордуур өлгөм уулаах өрүһү үрдүнэн сүүрэр модун боругуо собургу муммат улуу бобуоска күөх тырым уотунан күттээриччи көрөн кыһыл сары уотунан кытаанахтык кыҥаан алдьархай буолуо диэн аартыгын астаран айаннаабыт сатата аллаастара баҕалатан үлүгэр буолуо диэн үөс суолун булунан үөгүлээбит торҕону үрэхтэри үөгүлэтэн кыстал тимир ыллык устун сыыйыы тимир сырдыы устун тиҥилэҕин Тиҥилэҕэ тилигирээн, көлүйэтэ күлүгүрээн, сиэлэ силэллэн, кутуруга субуллан, умса дьулуруйан, уотунан уһуутаан, холоруктуу тыллан, хоһулайан бардаҕа. Сапсымматар даҕаны сараадыйбат гына, сараадыйбыт гынаттаах, даймамматар даҕаны дараҕархаан дабыдаллаах, дайардыы тайанан, хабыр дьолуо халлааны хайа тыыран айанныыр күөх дьүрүл салгыны көҥүс илэйэн көтөр бэйэтэ кэлэн биэрэстэ иһири баран, хайы-үйэ харахтан сүппүтүн кэннэ кэннигэр хаалбыт кимиэлдээх тыаһа Икки этин холбоспутун курдук иччилээхтик дьириһийэр, аны аалыллыбат лаахтаах, суһуктуйбат туйдаах, суорулуур уохтаах, күрүлүүр күүстээх көтөр аалынан көтөллөр эбит. Онуоха буоллаҕына олорсон иһээччилэр икки харахтарын уута иэдэстэрин устун чөмчүүк таастыы чөлгүрэ сүүрүөбүт, оттон икки кулгаахтара орулуос күн хотоҕойун тыаһыныы куһууруу иһэр эбит, үгүс уулаах, үрдэл бааллаах, үлүскэн сүүрүктээх, томтойо долгуйа, томмот муоралыы, Оломнуурга оҥостубут оһуобайдаах оҥочолоро таллан куоҕастыы таһыгырыы дайан аарыма киит курдук аҥаара өрө дагдайан үрдүк хайа үрдүк хара долгуннары үлтүрүтэ үтүрүйэр үргүлдьү тимир өрөҕөлөөх баараҕай бааллары барылаччы хайытар балаһа тимир ойоҕостоох күүгэннэрэ күүгэр көмүөлү көҥүтэ силэйэр көһөҥө тимир күөннээх төгүрүмтэтэ көстүбэккэ түллэҥнии мэҥийэр түмэн дьайаан байҕалы түүннээх сыныйыгар төгүрүйэн кэлэр түргэн сырыылаах харааба эбит. Кумах куйаардары курдары түһүтэлээн, халыҥ сайхалары хайыта ыһыыталаан, адаат таас хайалары анныларынан ааһыталаан, сындыыс курдук сырыыланан, ыраас халлаан ыллыктанан, араҕас халлаан аартыктанан, сүүһүнэн хонуктарга сүгэлэрэ тэнийбит, икки атахтаахха итэҕэллэрэ элбээбит, кэлэктиипкэ киирэн, тэрилтэҕэ түмсэн, кыттыһан үлэлиир, кыайыылаах буолар, холбоһон үлэлиир, хотуулаах буолар диэн Өркөн Бээликэй өйдөтөн сүбэлээн, умсулҕаннаах куолаһынан уолаттарын угуйдаҕына, ыллыктаах тылынан ыччаттарын ыҥырдаҕына, Уотан кыһатын утулута барбакка хапсаҕайдык хамсанан, тупсаҕайдык туттунан, үлүмнээн куотуһан үлэлииллэр эбит. Эргэнэ хара тыаҕа тиийэн, ардаан быс диэн этэллэрин кытары элэстэ. Чотооҕу быһыыга-майгыга олоҥхо үөскээбитэ. Оттон билигин бу интэриниэт, телевизор, араадьыйа үйэтигэр олоҥхону ити курдук хас да чаас устатыгар истэр дьон билигин суохтар. Ол ону дьэ сирэйинэн эттэххэ Уонна бу тэрээһин өттүнэн ыллахха олоҥхону Уйбаан олоҥхото Мин кыайан истибэппин. Уус-уран тылынан үчүгэй олоҥхо быһыылаах. Ол гынан баран ол ити биирдэ аалыыны истэн баран итинник улахан олоҥхону ырытар, тылын-өһүн ырытар киһи диэн мин баар буолуо дии санаабаппын. Тылын-өһүн ырытарга элбэхтик ааҕыахха, толкуйдуохха, үөрүөххэ наада. Тылын-өһүн даҕаны, тутулун, композициятын даҕаны олоҥхо, олоҥхону уопсайынан ырытар буоллахха онно бириэмэ наада. Ону элбэхтик үөрэтэн, элбэхтик ааҕан эрэ баран киһи тугу эмэ ырытыан сөп. Оттон итинник биирдэ ааҕыыны биирдэ истэн баран ити кыаллыбат. Онон көннөрү олоҥхо тылын-өһүн билсии эрэ быһыытынан ити иһиттибит. Уонна истибит дьон санаабытыгар, мин да санаабар, уус-уран өттүнэн үчүгэй ытык суруллубут. Тыла уус. Уонна лапсайынан тыла олоҥхо куохатыгар, олоҥхо дьиэтигэр сөп түбэһэр курдук суруллубут. Уйбаан нэһилиэгэ Өлтөх нэһилиэгэ. Олоҥхоһут уутуйан үөскээбит сирэ. Аатырбыт Куобаров оҕонньор. Онтон да атыттар Уобарыччылаах Уйбаан диэн баар этэ. Элбэх улахан сүдү олоҥхоһуттар үөскээбит сирдэрэ. Олор сыдьааннара киһи буоллаҕа дии бу. Онон бу билигин кэлэн ити балачча суруйааччы олоҥхо төһө умнуллубутун кэллэ. Онон баҕарыахха Уйбаан олоҥхото олоҥхото бэчээттэнэрэ буолла, маассабай ааҕааччы киирэ буолла. Оччоҕуна дьон ааҕыа, тылын-өһүн билсиэ этилэр. Онон итинник киһи баҕанааны этиэхпитин сөп. Урут мин оҥордохпуна киэһэ алта-сэттэ чаастан саҕалаан баран сарсыарда халлаан суһуктуйуон диэри олорон истэр этибит. Оччотооҕу дьон истэр дьоҕурдара наһаа сайдыбыт этэ. Атын туох даҕаны истэллэрэ суох буоллаҕа дьэ оччотооҕуга. Онон ол туох барыта бириэмэтин батыһар, үйэтин батыһар буоллаҕа. Онон Киэһэ сарсыарда ол алта-сэттэ чааска туора олоҥхоһут олоҥхолоотоҕуна биир тылын сыыска түһэрбэккэ олорон истэр этибит. Истэр этилэр оччотооҕу дьон. Ол оччотооҕу дьон билигин суох, билигин үөрэхтээх дьон атын үйэ, атын кэм, атын таһым буоллаҕа. Кэлии барыы турбут олорбут. Ити мин маҕан убайым олоҥхотуттан хас да олоҥхону истибитим. Ону ити эдэр эрдэхпинэ билэттиир этим, сүүрүөттэрин ис хоһооннорун өйдүүр этим. Ол гынан дьэ билигин кырдьыы буолла, умуннум, түмүннүм, тылым көнтөрүксүйдэ. Оннооҕор ол Мочохоох уола Митрофан Попов диэн оҕонньор мин армияттан кэлбиппэр баар этэ. Тоҕуһунуттан тахсыбыт оҕонньор. Ону мин дьиэбэр ыҥыран ылан, оҕо эрдэхпинэ истибит киһим буолан, баҕар туох эмэ салааһыннааҕа буолуо диэн дьиэбэр ыҥыран ылан, хоннорон, олорон, дьэ олоҥхолуоҥ этэ дуу диэтим. Ону эттэ, дьэ тыл көтөҕүмэ. Олоҥхолорум ааттарын да өйдөөбөт буола умуннум. Дьэ кырдьыы бөҕө боһойдо диэбитэ. Ол гынан баран эппитэ, истэр буоллахпына нуучча былыргы олоҕун туһунан остуоруйуом этэ. Уонна биир эмэ ырыаны быһа тардан ыллыахпын сөп диэбитэ. Ону ол мин остуоруйаны истибэтэҕим. Халльай Бырдьа Буурсаптар төрүттэрин туһунан, төрүччүлэрин туһунан кини онно кэпсээбитэ. Ити ону онтон саҕалаан мин суруйбутум. Ону дьэ ол онно ол кэпсээнигэр кэпсииригэр төрүччүтүн барытын кэпсээн баран Эгий баай кыыһа Чэчир диэн мааны кыыһа Амма баайын уолугар кэргэн тахсыбат. Ол тахсыытыгар нөрүөн көрсүүлээх уруу диэн буолбут. Ол аата ойуун удаҕан күрэстэһиилээх, улахан айдааннаах уруу буолбутун туһунан сүрдээх уһун, улахан сэһэни кэпсээбитэ. Ону оччотооҕуга баһын атаҕын оччотооҕу мин этэр этим, этэртим. Баһын атаҕын суруйан ылбытым. Онтуга онон билигин баар ханна даҕаны көстө илик. Итинник онон олоҥхо диэн сүдү дьыала. Олоҥхо чэгиэн өй-санаа наада. Эдэрчи оҕус чэгиэн. Ото ол гынан баран Куобарап оҕонньор олоҥхоһут Куобарап 90-уттан тахсан баран өлбүтэ уонна өлүөн диэри олоҥхолообута. Дьэ былыргы дьоннор уһулуччу дьоннор 36 сыллаахха Бороҕоҥҥо бу манна Оруйуон киинэ томторго эрдэҕинэ Нардуом диэн билигинэн кулууп дьиэҕэ үс олоҥхону олоҥхоһуту ол Байаарап олоҥхолоппута. Бастакыта Бээрийэ киһитэ Хотууһап диэн. Оччотооҕу дьоҥҥо аатынан Араатар Ньукулай диэн этэ. Ол киһи эрдэ баҕайы өлбүтэ. Ол киһи бастакынан олоҥхолоппута. Дьэ, мин бу үйэлээх сааһым тухары элбэх ырыаһыты иһиттэҕим. Ол гынан баран ол киһи ырыатын курдук лоҥкунас дьикти кэрэ ырыаны истэ иликпин. Оннук уһулуччу куоластаах киһи этэ. Киниэхэ тылы эмигэһинэн куолаһын уопсай рисуногунан Колесов, Гаврил Колесов майгынныыр этэ. Ол гынан баран анараа киһигэнэ өссө ордук лоҥкунас, өссө ордук тыын дьэ дьиктир ыһык киһи этэ. Бастакы, бастаан ол киһи олоҥхолообута. Дьэ, примерно үс чаас курдук. Ити кулуупка. Дьоннор олоххо олорон баран, олох тиийбэккэ истиэнэни кэрийэн ыга иҥсэн турбуттар. Онтон иккис олоҥхоһутунан ол мин убайым олоҥхоһут Көстөкүүн олоҥхолоппута. Онно ити тура төрөөбүт Дьондолу туруҕас аттаах Дьулуруйа Боҕо диэн олоҥхону олоҥхолообута. Оттон араатар Ньукулай буоллаҕына, бастаан төрөөбүт, баһылыктаан үөскээбит бар дьоҕулаттаах Барыллыа Баатыр диэн олоҥхону олоҥхолообута. Кылгастык, бастакы үрүөтүгэр эрэ тиийэр. Онтон дьэ үсүһүнэн Куобар оҕонньор биэрбиттэр. Онно ити 36 сыллаахха Куобар оҕонньору 86-та дииллэр этэ. 86-та. Дьэ ол 86-лаах киһи кэпсээн тоҕуһуккуйан барбыта сөҕүмэр этэ. Уонна биир Эрбэхтэй Бэргэн диэн олоҥхону олоҥхолообута, онно биир ырыаны ыллаабыта. Онно ырыата наһаа дүрүҥ, наһаа хайтаара сөҥ дүрүҥ. Чэ быһата киһи тиит уһаат иһитигэр иһигэр ыллаан эрэрин курдук лүҥкүнэс куоластаах курдук мин оччотооҕу кинини өйдөөн хаалбатым. Итинник Онон олоҥхо диэн сүдү дьыала. Сүдү дьыала. Бу мин үөрэнээччим Уйбаан олоҥхону суруйбута үчүгэй, хайҕаллаах дьыала, маны сүһүөҕэр туруорар наада. Быһа тардан Олорон эрэ. Туран, туран. Мин убайбыттан олоҥхоһут көстүкүнтэн олоҥхо уһуруйан испитим. 39 сыллаах. Биир сайын. Онно олоҥхоҕо олоҥхо туһунан оччотооҕу сыһыан куһаҕан этэ. Олоҥхону бара сылдьыбыт. Ити харахтар өнньүгү кылга Эллэй олоҥхону адьас утара сылдьыбыт. Урастыырап утара сылдьыбыт. Кэлээт Урастыырапка баар дии. Ньургун Боотур туомнарын, олоҥхотун дуомнарын. Ойуунускай быылатыган ойуура туоратыган диэн ити урастыган итинник Эллэй буоллаҕына оруос курдук баайдарга умса түһэн сытан оруосканан таһыйтарарга уһуйарын иһин олоҥхону тары охсор илиибин уунан турабын. Итинник тыллаһар кэмнэр этэ. Итини олох Итинник тыллар үчүгэйдик устуохха. Уопсай хайысхата итинник этэ. Билигин даҕаны Онтон кэнники арыый оҕунньу буолбута. Ити сэрии чугаһыгар. Онно ол мен убайбыттан олоҥхо уһуруйан испитим. Ол суруйан икки икки титирээт уһуруйбутум. Киһим солото уһуох. Холкуос үлэтэ биригэдьиирдиир, биирдэ эмэтэ кэлэр. Дьонньоҥунан ыпсыыбыт кыттан уонна мин ситиспэппин, кыайа ситиспэппин. Онон ол икки тэтэрээт уһуруйан баран тохтоотубут. Уонна эттэ бу тэтэрээт миэхэ хааллын бэйэтэ сахалыы ааҕар этэ. Тылын-өһүн мин чочуйа сылдьыаҕым уонна дьэ эһиил сайын эн таҕыстаххына суруйуохпут диэн дьэ арахсыбаппыт. Онтон ол дьыл 39 сыллаахха мин армияҕа ыҥырыллан хаалабын. Сэттэ сыл устатыгар дьиэбэр суохпун. Аны ол убайым буоллаҕына 43 сыллаахха баара-суоҕа 48 саастааҕар Кэбээйигэ киирэн сүүһү сүүһүнү кыстата олорон ыалдьан, тымныйан ыалдьан өлөн хаалбыт. Онон мин армияттан 46 сыллаах кэлиибэр киһим өлбүтэ үс сыл. Онон ити ким ол убайбыттан олоҥхо кыайан суруллубакка хаалбытым. 37 сыллаахха Ойуунускай салалтатынан тэриллибит олоҥхоһуттар бастакы сүлүөттэригэр киирэн кыттыбыта. Онно үс мөһөөхтөөх патефонунан, саҥарар холбугунан билиниинэн тахсыбыта, үөрэн-көтө. Ити 37 Оччотооҕу ол үс мөһөөхтөөх патефон сүрдээх сыаналаах мал. Чэпчэки кини ол Көстөкүүн олору бухатыыр дьиэтин уотун хайдах хоһуйар этэй кини. Ону мин билиһиннэрэ таарыйа быыкаатык кылгастык мин кэпсиим. Үс күннүк сиртэн күндээрэн көстөр күндүл маҕан күүлэлээх эбит. Ол күүлэһигэр киирэн көрдөххө, аарыма бухатыыр киһи охчоччу тэминэн туран анньалаабытын, тардылаабытын иһин ахсыы бадахтааҕы кыайан аҥаппатах аҕыс наарбалаах аарыктаах алтан күлүө холҕаннаах эбит. Тоҕустаах хаардаах дуолан атыыр оҕус Бурут оту сиэн баран, муннун уоһун буорга кэйэн, буугунуу-буугунуу буутуйалыы түһэн сытарын курдук булгуруйбат модун таас боруоктаах эбит. Улуу тайах кыыл харатын уоҕун хардарыта туппут курдук халбарыйбат хатан тимир хатааһыннаах эбит. Толуу тиис быһаҕаһын саҕа дьорҕоот киһи тонулуппат тоҥ тимир олуурдаах. Дьэ ол дьиэһигэр киирэн көрдөххө, хаҥас диэки олорор киһи хабдьы саҕа буолар, уҥа диэки сылдьар киһи улар саҕа буолар, кэтэҕэриин баар киһи кэҕэ саҕа буолар, суол айаҕар баар киһи суор саҕа буолан көстөр, онно улахан балаҕан эбит. Хатыҥнаах алаас курдук хаҥас оронноох, билиилээх алаас курдук билири оронноох, уһун алаас курдук уҥа оронноох. Үөл-дьиэлгэ көрсүбүт үлүгэр өлүү уолаттара өһөх көрдьүһэн, өтөрүтэ көрсөн, чохооччу маһынан дьулайга сырбатыһан туралларын курдук дуолан маҕан тулааһыннардааҕа. Барык-сарыкка көрсүбүт бардам, бардам дьааһын уолаттара бардьыгынаһа түһэн баран, баалкы маһынан баска сырбатыһан бадьаччы тэҥинэн туралларын курдук баҕаналардаах эбит. Сыына симэхтээх таҥастаах, сарыы хамыйаалка таҥастаах саха дьахталлара уоку-чуоку олохтообуттарын курдук бастыҥалаах баһы-уоһук мастардаах эбит. Көлүйэ күөлгэ көҕөн кустар түһэн баран көтөөрү күөкэспиттэрин курдук күөкөрү көмүс көҕүлөрдөөх эбит. Алталаах атыыр сылгы адарааҥҥа батыллан баран өрө батыччахтыы турарын курдук алта атахтаах араҕас сандалы остуоллаах эбиттэр. Дьиэ ортотуттан хаҥас өттүн диэки. Хаҥа өттүн диэки түөрт кырыылаах суорба тааһынан суоран оҥоһуллубут ньирили хаан оһохтоох эбит. Алаах сыыс аҕа араҥас майдаан холумтаннаах. Бу оһоххо тоҕус тирэх тиити тоҕо мастаан киллэрэн икки идэһинэн толору симэн кэбистэххэ, тоҕус түүннээх күнүмэнньи лоҥкуначчы умайа турар суостубаннаах уоттаах эбит. Оһох, оһох түгэх диэки өттүн өҥөс гынан көрдөххө, эриэн нээдэрэс саҥынньахтаах, эрэкээн-дьэрэкээн түһүлүктээх, элэмэс таба түһэ этэрбэстээх тоҥус киһи тугут тоҕус бохсуулаах тугут хайыһары миинэн тоҕус тоҥот сарсыарда элэгэлдьитэн иһэрин курдук күлүк дьэргэлгэн оһох төрүттээх эбит. Алталаах байтаһын диэни баһын атаҕын быһыта сынньан баран балгыччы биирдэ буһарар түүлээх тоҕус сиринэн күлгүһүннээх түүһүллэй хаан күөстээх эбит. Уонна оҕо күөйэн көтөхпөт кыдамат ырдьах саҕа кураанах мас куургуй хара үтэһэлээх эбиттэр. Аччык киһи кыайан аһаабат, аҥа баар хамньахтаах эбиттэр. Сутамньы киһи кыайан туппат, удьурҕай мас удьаалаах эбиттэр. Дьиэ хаҥас өттүгэр аҕыс лаппараҥнаах саҥа мас долбуурдаах эбит. Ол долбуурга туос иһит тоҕуоруйбут, мас иһит бачыгыраабыт, Ханнык иһиттэр баар эбиттэрий диэн көрдөххө, тураҕа атыыртан тускулаах бочугурас көмүс сыһыа симэхтээх, томторугулуу ойуулаах тойон айах иһиттэр туруору кыстаммыттар. Кэрэ биэттэн кэскиллээх кирэниэ ойуулаах кэчигирэс көмүс симэхтээх кэриэн айах иһиттэр кэккэлээбиттэр. Сири иһит кирэдийбит, көмүстээх көҥкөлөй күүлэйдээбит. Дьэ бу маннык тэрээһиннээх, маннык ыал. Сэтинити кини хороҕор кылгастык кэпсиир этэ, хороҕор уһуннук да барытын түһэн кэпсиир. Бүтүннүк майгыннаахтык кини кэпсиир. Сөпчө бу манна мустан кэпсэтэр, сүбэлэһэр наһаа үчүгэй, кэпсэтэр. Мин бу манна кэлэммин сүрдээх аралдьыйдым. Бары сахалыы таҥастаах, бары илин-кэлин кэбиһэрдээх, сахалыы дьахтары оҕо тэҥнээҕин санаатым. Мин адьас оҕордохпуна ыһыахтарга итинник дьахталлар баар буолар. Онон сэргэхситтигит, үөрдүм, көттүм. Олоҥхо истиитэ диэн Сүрдээх билиҥҥи да дьоҥҥо сүрдээх үчүгэй өйдөбүлү хаалларар уонна сүрдээх үөрүүлээх. Бүгүн биһиги олоҥхону Түннүк наһаа сыллаах киирэн биэрэр. Олоҥхону биһиги Син биир сандаарар. Манна да. Оччо хахлаан иһин. Эманан кэл. Оччо манна да. Биһиги улуус олоҥхону утуйан толорор улуустартан биирдэстэрэ буолабыт. Ол онон төһө да дьыл-хонук аастар билиҥҥи бу көлүөнэ дьон олоҥхону сэҥээрэбит диэххэ сөп. Ол курдук нэһилиэктэргэ олоҥхону сэҥээрэр ыччаттар бааллар, анаан үлэлиир оскуолалар бааллар уонна бу кырдьаҕастарбыт олоҥхону сүрдээҕин биһирииллэр. Оскуолаҕа эмиэ олоҥхо син үөрэтиллэр диэххэ сөп. Ону буола бу бүгүн биһиги түмсүүбүт бу сахалыы бэйэбит өйбүтүн урукку өйбүтүн санаабытын түмэн урукку өбүгэлэрбит тустарынан кэпсэтии уонна Саҥа үйэ дьону, дьону, дьонун бу саҥа кэм олоҥхо туһунан уопсай өйдөбүлбүт санаа тастаһыы буолар. Ону Уйбаан Афанасьевич олоҥхотун иһиттибит, быһа тардан. Ону бу Николай Данилович эппитин курдук олоҥхону киһи биирдэ истээт даҕаны тута кыайан дьүллээбэт. Манна киһи наҕылыччы, үчүгэйдик олорон хаста даҕаны кырдьык истиэххэ наада уонна билиҥҥи кэм сурук үйэтигэр тон олоҥхону ааҕан баран сиһилии тылын-өһүн ырытыахха. ырытыллыахтаах. Уопсай барыллаан эттэххэ, Уйбаан Афанасьевич сүрдээх уус, хомоҕой тыллаах, биһиги улууспут киэн туттар киһитэ буолар тыла-өс өттүгэр. Онон олоҥхо тыла-өһө туспа ырытыллар, дьиҥинэн бу үөрэххэ сурукка ити ааҕарбытынан мин олоҥхону бу Гаврил Гаврильевич Колесов толорутуттан ураты истибэтэх киһибин, оттон телевизорга быһыта тардыыны эрэ онтон истэр буоллаҕым. Онон бу Николай Даниловы истээччибит ыҥыран ылан, онтон ураты кырдьык улахан олоҥхоһуттары истибэтэх киһибин мин бэйэм. Онон буоллаҕына бу олоҥхону тон ити литератураҕа, научнай литератураҕа сурулларынан эрэ санаабын этэн көрөбүн. Онно дьүүллэр эт санаабын эттэхпинэ буоллаҕына, бастан туран аудитория наада. Хайаан да даҕаны сэҥээрэр, истэр киһи баар буолуохтаах. Олоҥхоҕо. Онно өссө биир ноо диэччи киһи баар буолуохтаах. Эптэ. Ноо диир киһи соҕотох буолуохтаах. Мээнэ олорон бары ноо дии олоруохтаахпыт. Биир ноо диир киһи баар буолан сэҥээрээччи олоҥхоһут чугаһы аттыгар олорор. Уонна атыттар буоллаҕына биһиги туох да тыаһа-ууһа суох, тугу да мэһэйдээбэккэ киириитэ-тахсыыта суох, үрдээх үчүгэйдик сэҥээрэн истэ олоруохтаахпыт. Ону кини биһиги толору олорон биһиги сирэйбититтэн-харахпытыттан, туттарбытыттан-хаптарбытыттан, төһө сэҥээрэрбититтэн көрөн кини олоҥхотун олоҥхолорун уһатан, кэҥэтэн, араастаан киэргэтэн тута толороллор. Олоҥхоһуттар тута айан иһэллэр. Кылгатар буоллахтарына кылгаталлар эбит. Уонна ханнык эрэ түгэҥҥэ холобура киириитин холобур кылгатыахтарын сөп, олоҥхолорун, олоҥхоһуттарын ойуулааһынын холобура арыый да кылгатан ким сэҥээрээччигэ дьэ охсуһуулаах өттүн арыый кэҥэтэн биэрэллэр эбит сурукка аахтахха. Сөп, ону биһи бүгүн бу киириитин эрэ адьас кылгастык иһиттибит диэххэ сөп. Онно буолла мин сүрдээҕин сэҥээрэ сэҥээрдим. Туох буолаана бу дьиҥинэн олоҥхо туох диэн сүдү эмне буоларын быһыытынан кинини сыаналыыр эмиэ уустук. Мээнэ ылбычча киһи сыаналаабат. Ону буоллаҕына билиҥҥи буоллаҕына бу бэйэм саныырбар истээччи уоҕун быһыытынан олоҥхоһут эмиэ билигин суох. Дьиҥнээх олоҥхоһут үйэтэ аастаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына олоҥхоһут үйэтин кытта тэбис-тэҥҥэ баран иһэр. Ити урукку бэйэтин кэмнээҕи олоҥхоһут суоҕун быһыытынан билигин биһиги бу саҥа үйэ олоҥхоһуттарын истэр буоллахпыт. Үйэтин батыһан. Онон буоллаҕына Иван Афанасьевич ити олоҥхотун билигин ровно саҥа үйэни хоһуйар эбит. Он туохтара геройдара ини-бии бухатыыр дьоннор ровно биһиги бүгүн күннээҕи олохпут үлэһит дьонун ону бухатыырдыы уустаан ураннаан кини үөрэхтээх дьонун үлэһит дьонун ону туойан туойбутун иһиттибит бүгүн онтон дьэ саҕаланыыта дьэ ити итинник онтон дьэ ис туруга дьэ баран иһиэхтээх аны буоллаҕына олоҥхо буола да хайаата да ырыалаах буолуохтаах аан бастаан сэһэргииллэр Онтон туран дьэ ырыалаах буолуохтаах. Ырыата буоллаҕына араас куолаһынан толорбут. Холобура, Гаврил Гаврильевич олоҥхотугар сүүстэн тахха персонаж. Онно барыта тус-туһунан. Сир-дойду иччитэ, от-мас иччилэрэ, эрэкэ-дьэрэкэ, араас бухатыырдар, онно көстө персонажтар. Буукка барыта араас куолаһынан толорбут. Ол иһин даҕаны буолуом, били араас куолаһынан хамсана-хамсана бэйэтэ даҕаны артыыс киһи буоллаҕа. Ол иһин буоллаҕына кини истээччилэри бэйэтигэр наһаа күүскэ тардар. Ото кинигэттэн ааҕан биэрдэххинэ киһим даҕаны ону сүүрбэччэ эрэ мүнүүтэ истиэҕэ. Оскуолаҕа мин оҕолору үөрэтэрим быһыытынан оскуолаҕа эмиэ оҕолор, ол аата син биир бэйэбит истээччилэрбит буоллах. Ол оҕолорбут эмиэ ити да кинигэттэн ааҕан кэпсээтэххинэ, да биир туонунан кэпсээтэххинэ оҕо Нэһииччэ уонча эрэ мүөтэ истиэх. Хаамай тулуурдаах оҕо. Уонча эрэ мүөтэ истэр. Онтон эн уһун уруогу быһа төрдүн 5 мүнүүтэ ол кинилэри биир куолаһынан, биир туттунуунан эбэтэр кинигэттэн ааҕан тураҥҥын оҕону олох таппаккын. Араастаан куоласкын уларытан, араастаан туттан-хаптан, ону-маны көрдөрөн, били, били хатаабаппыт, артыстаабаппыт быһыытынан ону-маны көрдөрөн, кинилэри кытта тэбис-тэҥҥэ. Бу туохтаргын кытта, истээччилэргин кытта тэбис-тэҥҥэ дьэ сэҥээрсэн, наһаа сэҥээрэр буоллаххына дьэ араастаан туттан хаптаҥҥын кыратык уһатан кэҥэтэн, кылгатан биэрэҕин. Син оннук курдук буоллаҕа. Артыыстар буоллахтар дии. Былыргы биһиги олоҥхоһуттарбыт мин санаабар үрдээх муударай өйдөөх сэһэнньиттэр. Эптэ. Ону таһынан кинилэр ис кыахтара тойуксуттар, ырыаһыттар, наһаа үчүгэй куоластаах ырыаһыттар бааллар эбит араастаан, араас-араас ити ырытан көрдөххө тус-туһунан бары куоластаах ырыаһыттар эбит. Эп. Уонна була кинилэр олоххо көрбүттэрин тута толороллор. Тута бэйэлэрэ хантан даҕаны кинигэ иһин дьэ оһох оччолорго суруллуо бэйэлэрэ уус тылларынан уустаан ураннаан дьэ хоһуйан биэрэр. Сэҥээрдэллэр ону дьону. Туттан-хаптан биэриэхтэрин сөп уонна дьэ туттубатахтарын да иннигэр кини куоластарынан туох туох истээччилэрин тардаллар эбит. Онно дьэ Уйбаан Афанасьевска ити туохтаан туран эттэххэ, мин ханыахпар Уйбаан Афанасьевы истиэххэ наада. Эптэ, ону була истээччи не тэрийиэххэ наада. Сэҥээрэн истэр улууска иһин биир баар буоллаҕа. Бөһүөлэккэ, улууска анаан-минээн тыл үөрэхтээхтэрин, Николай Данилович курдук, эбэтэр тыл үөрэхтээхтэрин учууталлары даҕаны тардан туран туох аудитория тэрийиэххэ наада. Туспа комиссия, кими баран хааллыбыт. Туспа комиссия тэрийиэххэ наада уонна хайаата да истиэххэ наада. Истэн баран аны ол кэнниттэн дьүүллэһэн, аны ол истэри таһынан өссө көрүөххэ наада. Билигин сурук үйэтигэр кини олоҥхотун тарҕатыахха наада истээччилэргэ. Оту көннөрү мээнэ олоҥхо бөҕө дьэ сурулунна. Истэбэт. Олоҥхо бөҕө сурулунна, кинигэ бөҕө таҕыста. Үрдээх кыра кээмэйдээх олоҥхоттон улахан Алаатыыр олотойгун курдук үс кинигэлээх, үс үйэлээх, үс үйэлээх олоҥхолор бэчээттэннилэр. Ааҕааччыбыт суох. Учуонайдарбыт да аахпат. Аахпаттар ээ, учуонайдар эмиэ. Олохторун аахпаттар. Ааҕаллара эбитэ буоллар ырытаннар хайаанна таһаарбыттара былыр Олох истэбит эрэ, мээнэ олоҥхо таҕыста, ону маны үс үйэлээх иһин диэбит. Ону ырытаннар, илдьиритэннэр ол тылын-өһүн, ис хоһоонун ырыппыттара ханна баар? Суох. Аахпаттар. Дьэ, муҥутаан биир эмэ олоҥхону дьэ мин инньэ диэн саныыбын бэйэ. Баҕар сыыһа өйдүүрүм. Адьас ырытаннар бу ааҕааччыга биһиэхэ көннөрү нэһилиэнньэҕэ дьэ маннык олоҥхо бурдук диэн ис хоһоонун да кылгастык биэрбиттэр олох аҕыйах. Ото оҕолорбутун үөрэтэрбитигэр биһи мээнэ быыкаайык быһа тардыынан үөрэтэр. Эттэ. Аны итинник компакт-дисканы биһиэхэ оскуолаҕа хоһ Бэйэбит мээнэ ол тугу талбыппынан үөрэттим. Компакт-дискэлэр наадалар оскуолаҕа. Араана үчүгэй толоруулар наадалар. Ону таһынан ырытыылар үчүгэйдик баар. Дьэ билигин саҥа кыра кыралаан иһин таххан эрэллэр оскуола оҕотугар. Улахан дьоҥҥо эмиэ наада. О иһиги буола билигин олоҥхо туһунан билбэккэ олорон хайдах кырдьык итини сэҥээрэн истиэххэ. Ырыттар да кыахха суох. Сөп. Ону булан бу манныктары элбэхтик тэрийиэххэ наада. Быһыта тыытан истиилэри, Ити мин бэйэм ханна. Быһыта тыытан истиилэри, инниттэн, ырыатыттан, ох-оһу туттан, түмүгүттэн, оччоҕуна эрэ иһиги ырытар буолар. Уонна була туох наһаа элбэх киһини мунньан диэн буолтах кыра-кыра чөкө-чөкө тугунан буолуон сөп. Уонна дьэ ол кэнниттэн дьэ дьэ бу маннык олоҥхоттаах маннык олоҥхолоох үһүбүппүт ээ диэн дьэ сэҥээрии нэһилиэнньэҕэ барыа этим. Эптэ билигин буола биһи ити истибит курдукпут да ити үчүгэйдик ити ис хоһоонугар кыайан киирбэтибит. Мин мэһэйдэтэ олоробун, билэтинээри гынабын мэһэйдэтэ олоробун инньэ кыайан иһиэхэ тугу да кыайан кэпсиир кыаҕым суох. Ааҕан бараммын хос-хос кинини кытта кэпсэтэн баран биирдэ эрэ иһийэ кэпсиэм этэ. Дьэ кини олоҥхото маннык эбит, тыло-өһө маннык эбит, маннык геройдардаах эбит. Билигин түөрт бырааттыы ини биилэр диэн өйдөөн иһиттим. Араас туспа идэлээх. Оннук курдук уонна саамай сүрүнүгэр ити киирэн иһэн тохтоон хаалла. Саамай сүрүнү тугун. Уонна булаана чэ иһин биир ханаабын этэбин, тыла-өһө уус игин диэтибит, ол гынан баран олоҥхо тыла айыс биһиги төрөөбүт тылбыт буоларын быһыытынан саха тыла дьэ айас уу сахалыы. Ара кини ону кыайа тутар эрээри, эрээри диибит. Тоҕо диэтэххинэ, билиги олохпут туга туттар тылбыт барыта нууччалыы. Онон буланна дьэ ол тракторбыт ити туохпут барыта иһин биир киирэр буолла. Эптэ, сөмөлүөппүт арааһынай оннук. Ити сиэркилэбит иһин барыта ити нууччаттан кэлиит. Сөп ону улукку да олоҥхоһуттарга ити иһин бии кэлин саҥа туох быыһык үйэҕэ кэллэхтэр итиннэ иһин биир нууччалыы киириигэ иһин биир баар эбит. Мин биир баар нууччалыы тыллар аҕыйахтык киирэн. Ол гынан баран буоллаҕына дьиҥнээх саха олоҥхото диэн олоҥхо буолла даҕаны хайата да дьиҥ бэйэбит өбүгэбит киэнэ Оннугу ЮНЕСКО оннугу тиийдэр. Мен мен холобура өйдүүрбүнэн бу Агафья Ремиэннэ кэлэ хаһыдьыбыта дии. Уон алтын эмиэ олоҥхоттор биһис кулаан ыраһыдьыбыт. Олор ирдэбиллэрэ наһаа кытаанах, күүстээх эбит. Киһини барытын олоҥхоһут диэбэккин. Холобура, ити олоҥхо уһуруллаллар кыра кээмэйдээхтэр, ол барыта улахан ЮНЕСКО ирдэбилинэн наһаа кытаанах. Аны үрдээх элбэх истээччи баар буолуох олоҥхоҕо. Хэттэ олоҥхоһуту сэҥээрээччи. Оннук бу биһиэхэ ханна баар? Суох. Үөрэтэллэр мээнэ науканан ону аны ол онон кыра. Хэттэ онон биһиэттэн ирдэбилбит ол туохпут ЮНЕСКО олоҥхобут таҕыста даҕаны биһиттэн наһаа элбэх ирдэнэр. Маннык элбэх тэрээһиннэр наадалар. Манна элбэх ырытыылар наада. Наһаа элбэхтик ааҕыахха наада. Уонна кини, бу кини бэчээттэниэн хайата да наада. Онно биһи өйөбүл тирэх буолуохтаахпыт. Сэмэлиир буоллахпытына сэмэлээн, хайгыыр буоллахпытына хайҕаан, сүүс киһи төбөтө, биир киһи төбөтүнээн элбэх буолла. Кинилэр олоҥхоһуттар былыр бэйэлэрин дьиэлэрин буолбатах. Хайаатын да сири уоту кэрийэллэр. Эпти биир биир нэһилиэктэн атын кыра олоҥхоһут бэйэтин алааһын эрэһит. Эпти орто олоҥхоһут нэһилиэктэри кэрийэр. Улахан ол Говоров курдук олоҥхоһуттар дьо араас улууһу бардыр. Ол дьоннор кинилэр тупсаран иһэллэр. Дьонтон истэллэр, атын олоҥхоттон истэллэр, тылларын үстэ. Санаа киирэн иһэр. Дьэ сэҥээрдиллэбит, ханна сэҥээрдиллибит сирин ону тупсаран иһинэ. Дьэ барыта ордук буолар буолуо. Мин биир үөрэх буолла. Оннук киһи олорон этэ артыыс биир бэйэтин иһигэр ыһыртаҕына биллибэт дии. Оттон ханан киэҥ ырданар да онон дьэ биллэр, онон сэҥээрдиллэр. Олоҥхоһут эмиэ оннук. Эпти элбэх киһини бэйэтигэр холобуртардар булан дьэкин оо ол куобарап диэн буолан хаалар. Оннук аат-суол оннук эмиэ иҥэн хаалар быһыылаах. Эп ону Иван Афанасьевичка улахан диэн сыралаах үлэтигэр бу өр сыллаах үлэ. Онтутун була кини сэҥээрэр киһитэ суох буоллахтаатаҕа бэйэтэ бэйэтигэр туйулла сылдьар. Онтуота бу саҥа үйэ кэлбитигэр кинини таҕыстаҕа дии. Таҕыстын саатар эрэ туох буолан олоҥхо буолар дуу, олоҥхо буолбатаҕына туох эрэ атын көрүҥ буолар. Баһаалыста таҕыстын. Дьэ, ону улахан туохтар көрүөхтэрин наада. Олоҥхону билэр дьоннор исписэлиистэр, учуонайдары таһынан үчүгэй тыл үөрэхтээхтэрэ. Тыл үөрэхтээх. Тыл үөрэхтээх. Хаамай наадалаахпын олох истибэтэ. Мин бүттүм. Онон дьэ Мария Захаровнаҕа бу үчүгэй дьыаланы тэнитэрин, хас биирдии нэһилиэги көрөн-истэн бу уус тыллаах дьоннору сэҥээрэллэрин дьэ тугунан тарҕатарын бэчээтинэн тугунан тарҕатарыгар дьэ махталлаах суол ити үрдээх өйүөлээх дьыала буолуоҕа. Биһи кырдьык даҕаны улахан туох омукпут киһи сэҥээрэр омуга билигин туохтар атын омуктар биһини сэҥээрэллэр. Быйыл хаста да Дьоппуонияттан кэлэ сырыттылар. Дьоппуон сириттэн эдэр сүүрбэлэриттэн тахсыбыт учуонайдар. Атын сир учуонайдар. Олор буоллаҕына саха тылын үөрэтэллэр эбит. Анаан саха тыла. Уонна сахалыы уус сахалыы аҥараллар эбит. Дьэ уонна биһиги олоҥхобутун наһаа суолта биэрэбит. Дьоппуоҥҥа эрэ буолбатах, Англияҕа, Францияҕа улахан омуктар биһигиэхэ тоҕо эрэ суолта биэрбит. Ону биһиги ити атын омуктар биһини сэҥээрэр буоллахтарына биһи бэйэбитин бодобутун тардынан тылбытыгар-өспүтүгэр олох үчүгэйдик сыһыаннаһыахтаахпыт. Эптэ наһаа харысхаллаахтык уонна бу Николай Данилович учуталбыт Иван Афанасьевич эмиэ үөрэппит. Дьэ биһигини бу тыл үөрэхтээхтэрин үөрэппит киһи кини. Онон туран булан бу кини баарыгар киниттэн үөрэниэххэ наада. Кини наһаа да байда. Бу билигин иһиттиги Итини барытын суруйан компактискаҕа тиһэн. Киниттэн ону үөрэнэн иһэ. Олохпут уонна наһаа үчүгэй баара. Итини биһи билигин олох сыыска түһэрбэккэ бу иннибитигэр тутта сылдьар. Бу баайбыт, дуолбут, бу баҕа биһиэхэ ол өбүгэлэрбит анаан ыыппыт киһилэр. Чо ол тук эмиэ туһанан иһиэххэ. Эпте, Уйбаан Афанасьевич кини эмиэ түрдүк халҕаан. Оны олох дьоннор биллэр Ити бүгүнэн бүтүө уохта. Хайаатар да салгыахха Уйбаан Афанасьевич олоҥхотун көрүөххэ, истиэххэ, редакциялыахха уонна эмиэ анал комиссия тэрийиэххэ диэтэ. Мария Захаровна. Эпте. Онто кини үлэтин ырытар. Оны ол холор эн бэйэн көрүүм буолбаппын аны хас да киһи оны холобура киллэрдэххинэ мин да санаатым. Биһи бу саамай бастакы туохпут. Оны өссө салгыы олоҥхолообатах киһи. Эптэ. Оны бүтэрэн биһиэнин наһаа барыта ыксал тиэтэл, он тойбу куһаҕаны Олор Николай Данилович оннугу олоххо билээбэт. Наҕылыччы буолан наһаа үчүгэй. Дьиэтэ отуа наҕылыччы. Хаха киһитэ наһаа ирэн-хорон маннык кэпсэттэҕин оннор этэ. Сахаара киһитэ аны оччоҕо дылы. Тиэтэ тиэтэ улахан туох да тахса. Оба дьиэтэ наҕылыччы сидьаха. Оннук. Дьэ бу куларга ситиһиини баҕар. Биһиги бу мероприятиебыт манан эрэ бүппэт, өссө да иннибитигэр турар улахана. Биһи бу бүгүн Иван Афанасьевиһы аан бастаан иһиттибит, иһитиннэрдибит. Ону дьэ кини үөрэнэн киирэн барыахтаахпыт. Бу мааны бүтүн курдук интигэйбитин мөшөттөөн бүттэхпитинэ институкка киллэрэн көрдөрүөхтээхпит. Бастаан кинилэр ис хоһоонун тутулун батын көрүөхтээхтэр. Ол кэнниттэн буоллаҕына биһигини эппиттэрэ бэйэтэ олоҥхолуур кыахтаах буоллаҕына дэлби эрчиллэн олоҥхолуурга үөрэнэн элбэхтик маннык олоҥхолоон дьоҥҥо норуокка тахсан киирэн бардаҕына том ол кэнниттэн диэкиннэр эмиэ истэн билэн көрөн Билигин буоллаҕына биһи бу кэнниттэн өссө былаанныахпыт этэ Майаҕаска үрдээх үчүгэй арчы дьиэлээхтэр. Онно маннык ити туохтара бар дии, урахалара. Наһаа үчүгэй акустикалаах. Киһи саҥата наһаа үчүгэй иһиллэр. Акустиката онно наһаа үчүгэй. Урахаҕа. Уонна тон чараҥҥа эмиэ ити балаҕаҥҥа эмиэ истиэхпит диэн былааннабыт. Иван Афанасьевич ону истэн кэбис. Уонна то ол арыый бараммыт анараа Стрекаловскай диэн кырдьаҕаспытын иһиттэхпитинэ иннеме тардыахпыт. Ол кини бэйэтэ тылламмыт, били олоҥхо сылынан сибээстээн элбэхтик выступайдыы тигинди. Халаккыгын таххабыт, онон сибээстээн бэйэтэ тылламмыт этэ. Антах ол кулууп үлэһитигэр мин эмиэ олоҥхолуом этэ кэлэннэр миигин иһиттилэр диэн, билистинэр диэн. Онон мааны бүтүн курдук олох транспорпыта табыллыбакка ол быһааспыттан быһа бараһатыы бараһатыы курдук кыайан барбаппыт. Отуйбутун баран буламмыт эмиэ манна тардыахпыт. Дьэ уонна бу Николай Данилович это биһи саамай көмөлөһөр быһа сибээстэһэбит. Ильяс Алексеевич баарын саҕана эмиэ Ильяс Алексеевны кытта эмиэ сибээстэһэр этибит. Үрдээх үчүгэйдик эмиэ көмөлөһөн. Өссө кини баарына литература гин наһаа элбэх уот билим. Онно тугу эмэ тохаатыбыт толок кенерер сүлэ тиийэбин. Наам ыйытар этим. Онон дьэ бу Николай Данилович биһи олох баттаха онно ыйытан билэн көрөн хаалыахтаахпыт суруйан игиннэн. Ити композициятын таһааттарбыт сүрдээх үчүгэй. Тойукка мин эмиэ билигин таһааттарын иһэрбит буоллар. Ити бэйэбит матыыппыт бэйэбитигэр хаалыа этэ. Ой, таханы билигин наар бүлүүлүү бардылар. Бүлүү матыыба. Ону то бүлүүлэр бэйэлэр туохта баһылаабыт туохтара, ону биһиги хайдах да кинилэртэн ордук баһылаабаппыт. Бүлүүлэр биһигиттэн атынды буллулар. Ону биһигини бэйэбитин буоллаҕына бэйэҕит матыыпкытын таһаарыҥ дииллэр. Оһуохай буоллун, тойук буоллун, Бардым бэйэҕит кэлин таһаарыҥ диэн суох хорук туруораллар. Ол иһин биһиги билиити онтуйбутун онно үлэлэһэбит. А хайдыр хайдыр туохтар тахтыллаахтаах. Сөп. Уонна туга этиэхпин де маннык туохха буолуохтара диэн тиэттим. Бу программата уон сыл. Онон дьэ бары уон сылы быһа буду тутуспут. Онтон аны Татьяна оскуола оҕолоругар тахсыахпытын наада. Киһи эйгэни үөскэтэбит. Эйгэ диэн улаата бу оҕо кыра чаҕыттан олоҥхолууллар эбит, олоҥхоло олоҥхо олоҥхото диэн маннык эбит диэн. Первая школа Ону итинник эйгэ диэн билигин Найахыга баар, Баатаҕайга баар. Үрдээх үчүгэй оскуолаҕа наһаа үчүгэй эйгэлээхтэр истэрдэр. Оҕолоро олох чуумпура олорор истэрдэр. Олох киһи Оҕонньор кырдьыбыт этэгинэ хатан куолаһа баар этэ. Киэһэ биирдэ уоҕа уока хатан холобурга былыр истибит эбитин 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 буоллар диэн өй-санаа хаалбыт. Ардьаххай туох кини тиэнэр олох үрдүгэ быһылаата, онно даҕаны ол тоҕуоча чугаһаабыт оҕонньор хатан буолар. Уонна тылын үһүн олох бу долгунун курдук субуллар. Киһи айаҕар киирэн барыах курдук. Оттон кыра кыра оҕолордуу трактористыыр, кырдьааһыга тиийэ олох аттыга чугаһаан иһэллэр, чугаһаан иһэллэр, барыта кулгаах буолан олорбуттара. Дьэ оннук ити олоҥхо тыла оннук сүлүһүннээх, оннук тардыылаах, оннук иэйиилээх. Онон ылбычча киһи олоҥхоһут буолбат. Ылбычча киһи ырыатын кыайбат, ылбычча киһи тылын кыайбат. Итиннэ кыра айдарыы хайаан даҕаны баар. Түүл, бил, сүүрдээх, хайдах эрэ ити олоҥхону айар киһи ойууннуҥу оҕус буолуон сөп. Онон ити былыргы ойуулуктар олоҥхоһуттар диэн итинник олоҥхоһуттар күүстээх улахан. Түүл, бил, кыдьык кинилэргэ баар буолуохтаах. Дьэ уонна билигин даҕаны бүгүн даҕаны Николай Данилович ити балаҕан туһунан олоҥхоһуту олоҥхоһуту убайа олоҥхолообутун истибититтэн быһа тардан ааҕыытыгар билигин даҕаны биһи айаҕар киирэ истибит. Бары ким даҕаны хаҥарбакка иҥэрбэккэ кини тылыгар ылларан Өссө уһуннук эппитэ буолуо, ол баран барбытым. Ол иһин былыргы олоҥхоһуттар ити курдук ылар буоланнар, тылларын күүһүнэн эһигини бэйэлэригэр тардан кэбиһэр буоланнар, эн алта да чаас олор, сэттэ да чаас олор, ола билбэккэ хаалар. Онон хаама итиннэ олоҥхоһут тыла-өһө уонна ыллыыр дааннайа дьэ артыыс буолуохтаах. Дьэ холобура бу Уйбаан ити хоһоонун ити тугун олоҥхотун аахта дии. Холобура ити тиэдьистээх олорон баҕа киһи истиэтэ тиэдьистээх олорон тиэдьистэн ааҕар буолан киһи олоҥхотун ылбат. Тыла-өһө ити кини буолаһын тылыгар эдэр тылыгар сөп түбэһиннэрэн уларытан тэлэритэн интонациялаан көрөн истэн оччоҕуна ону нойоһуус эрэ билэр буоллаҕына устаан өйүттэн ааҕар буоллаҕына ону ситиһиэр Ото дьиити тиэзэһинэн ааҕар буоллаҕына дьону тардыа. Сөт.